Maleifuaga lelei Samoa, maleifua mai Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manino, le taeao totoa, taeao o le aso 2 o Ianuari, aso 4, 2022. Ua faaopoopo e le Atua le soifua le malu o le tatou atunuu, sui susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, paia o aiga ma tama, tama ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatu le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Tatou polokalame masani lea foi ua amatalia i lenei taeao, faatalofa faaaloalo atu ai i tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, faapea foi Mati Suamili, Niti Edwards, Farani Swan Atuelu, Mati Malagaoma, Tausini ma le faletua ia Upu, Tina Matua ia Faamaluaii, Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Asovale, Maria Aikiau, ia, malo soifua manuia uso. Foi faatalofa i lau Afioga Amituanai Simati ma le faletua ia Akenese Toomata, mai Tovi Filemoni, Asomua Pesamino Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo, Sione Haitang, Motu Elia, faapea foi Fatialofa Pouvi Poloma Branch, Asovale Pesamino Saipele Kome ma le faletua, ia, malo le soifua manuia ia te oulua matua matutua. Faapea foi Paulo Ieriko, Pouono Tala Onosai, Ulalia Niupulusu Leo, faapea foi Sala Pesamino Vui Niko Lauofo ma le aiga Fafagu le Lealamisa Mauala Upulasi Mauala, faapea foi ona faatalofa faaaloalo atu ia te oe le tina ia Paula Pang Solomona Solomona, faapea foi Faiupu Tuilaepa Lupe Lealofi. Faatalofa atu le agaga faaaloalo i lau susuga Felice Tautolo faapea ma le faletua ma le aiga alii, faapea foi lau afioga Laufili Arona Faigafa, faletua ma le aiga alii, aemaise foi ae pilia e leilua ia Tina Diana Eseta Afamasaga Olomano ma le aiga. Faatalofa atu le agaga faaaloalo i lenei itula i le taeao, aemaise foi outou uma lava o e ua maleifua mai i lenei taeao fou, o e o lo o mafuta mai le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu ai ia te outou uma i lenei taeao. Ia, o le pese lea, matou te faatalofa aloaia atu ai mo outou uma lava ua lou maleifua mai i lenei taeao matagofie. O tatou nuu se faafio mai a le upu. E faanofo tupu i se fata mo i le auala. Ola le ala i fuga laau matala. Ia faaeaina le upu liu tino tagata. O le Tusi Paia, o le afioga a le Atua, ia faanofo tupu lana Ola. le upu ua fai tagata, se ua malie malo ma faasao. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faalogo tupu lona taualoaga, upu mamana, upu e le foi i tua, upu moni lava mai le foafoaga, 2000 tausaga e le galae atu lava. O le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua, ia faalogo tupu lona taualoaga, upu mamana, upu e le foi i tua, upu moni lava mai le foafoaga, 2000 tausaga e le galae atu lava. 27 minute ua tea ai nei le itula e 5 e sini i Ausetalia. Ia, o viiga o le Atua soifua, aua foi lou maleifua mai i lenei taeao fou. O tonu foi e toatele nisi o le atunuu o lo o leifua mai foi i gasegase o le tino i lenei taeao, aemaise foi le soifua matua o nai tama ma tina matutua. Tonu foi tiga o le soifua matua o lo o i ai outou i lenei vaitau. Ia viia le Atua, faafetai pea i Lona agalelei ma Lona alofa o lo o maua pea e outou le malosi, aemaise foi le ola e mafuta ai ma nai aiga, nai fanau, aemaise foi o Ekalesia ma nuu e pei ona i ai le toatele o le mamalu o le atunuu, aemaise lava i latou o lo o aumau i atunuu i fafo, i Ausetalia, Niu Sila, so o se tafa o lenei kelope o lo o mafuta mai ai nai tama ma nai tina matutua, aemaise foi si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. E talitonu foi ua masani foi Samoa latou i a latou tu ma aga faa-tama ma tina matutua e soifua ae ai. Ia, i le tatou auvaa masani, tautuaina lou fita mafuta mai, tatou inisinia ia Michael Toleafoa, faapea foi le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa, Toleafoa le Lua, mai Vaipuna ma Fasitootai, ia ma lou nei tagata ae o Aiga Iliganoa Litia Savainaea mai Salailua Savaii, Solosolo, Sapapalii, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. E faatalofa atu ai i lenei taeao fou i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, foi o le na tuuina atu i ai ao tonu mai pea. Ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, faigata foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le tatou Ekalesia Katoliko Samoa i Rutiio nei. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Ia e faatalofa atu foi i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao. E i ai le manatu maualuga lava ma e faatalofa mai foi o lea te matau atu foi lau Afioga i le Tausala, ia o lo o faapena ona taumafai mai foi le Afioga i le Atatinoa Tesa. E i ai le manatu maualuga, ia malo foi le soifua ma le lagi manuia, o lea ua e faapai foi i paaga masani o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tatou maua foi lenei taeao e toe faaauau ai foi le auaunaga i le mamalu o le atunuu o e o lo o fiafia e mafuta ma tapuaia le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua i taeao ma le maleifua mai Samoa ma maleifua mai Ausetalia i taeao o Aso Lua taitasi ma Aso Lulu ma Aso Tofi pei ona masani ai. Ia, o lea foi ua tau tilotilo atu ua taunuu ai le upu a le failauga foi lea ia Atanoa, toeitiiti ona outou vaai mai lea ia te au, ae toeitiiti foi ona outou le toe vaai mai lea ia te au. O lea na ou sau nei i le taeao na ou vaai atu i le ata o Ataatanoa, a o lea ua uma ae lau faatalofa ae ou vaai atu ua leai se Ataatanoa. Ua Ua talu lava na, a, o le. E manaia ai no, manaia ta atu se pesi. Te iloa ai le mea la e faaletonu o ia Atatanoa, a, pe a tusa ma lou finagalo. Ia na ou faatalofa atu lea o le matou vasega i lenei taeao. Ia, malo, malo le maleifua mai i le malu o le tatou atunuu. Ua tatou fia vaavaai pea ia Ataatanoa le Tesa. Ia o lea la o le a toe ta atu ai le pese lea mo le faafofoga mai le mamalu o le atunuu ma le maleifua mai i lenei taeao fou, se i sue atu po o fea le vaega lea e ataata mai ai le ataatanoa a le Tesa. I. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. O lo o tatou faatalia pea le tatou feiloaiga ma tatou tusitala po o le afioga foi i le Alii Pule o le tatou Kofamo 88.0 i Samoa. Ia, a o viiga o le Atua Soifua Lagiina le aufaipese o le lesina o le filemu pei ona outou faafofoga ma silasila mai, ia, a o faafiafia i lenei taeao fou, aua le viiga o le Atua soifua e pei ona tatou maleifua mai ai i lenei taeao fou i faguga lelei mai le Atua soifua. Ia, Toleafoa. O lea ua sii toe laulau mai au komeni. O le koveni lea mai le susuga ia Tavita Faapoi, fai mai ia Toleafoa, tulou le suafa Toleafoa, le tou polokalame lona uiga, o outou so o se kau ke maua ai faafoi le viiga, faapena foi se faigamalo e tulai mai, faafoi ai le viiga, e se a tou te le faatalofa mai ai i le Tamaitai Palemia. Pei o lea le afiga lea o le afiga lea o le pei o se tuualalo la mai ia Tavita Faapoi, ia ae te le iloa i ai aua o lau susuga Ainuu, ia o oe lea e faia le faatalofa o le tatou polokalame. Ia o lea ua faasea mai foi nai isi foi tamalii o le atunuu, susuga ia Tavita Faapoi, faapea e pole le faatalofa atu i le Tamaitai Palemia o le tatou Malo. Ia, ae te le i tali aua o oe lea e te faia le faatalofa. O lau lava malamalama foi nale, leai o le polokalame o le polokalame o viiga o le Atua. Lona uiga o viiga o le Atua, mo mea o pese lotu. Ta atu ai mo mea o pese lotu o viiga o le Atua. Ia ua le fiafia ai la le tiapolo i le ta atu o viiga o le Atua. Manao foi le tiapolo ia avatu ma ona viiga. Ioe, mea lea lea Tavita Faapoi, leai, na e te aveseseina le uiga o le polokalame o le faiga o le Maota o Samoa o viiga o le Atua. O viiga o le Atua, o pese lotu. Tou te le o faalogo mai lava o ta atu ni viiga o Satani o viiga o le Atua. Le mea lena o le uiga lena o le afioga o le polokalame, faaopoopo ma mea e talatalanoa ai, e mea e maua ai le viiga o le Atua. A faapea la e misi atu lou suafa e le o avatua, e leai, e le o le agaga lena. O e le faatalofa atu ai, o tagata foi na le latou te fiafia e fesootai, latou te fiafia e talatalanoa faatasi ma le polokalame a le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Afai la e te sau i luga o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua ona o sau viiga, ia ou te manatu e leai la au ia. Ae le i tuu atu le avanoa i lau susuga Ainuu, ou te le manatu e le o le agaga lena o le polokalame e fai ai se viiga o se isi. O lea la e faatalofa atu foi i sui usufono ia e finai ai, ona o latou o lo o faapena ona faatalatalanoa. E i ai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia e tatau ona faatalofa atu aua o la e mautinoa le polokalame, o la e maimoa mai le susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Ia faatalofa atu foi, o ai lava e faatalatalanoa i le tatou polokalame, ia na tou te iloa e le o talatalanoa mai ia Fiame i le polokalame nei. O le a le mea o le a faatalofa atu ai aua e le o tilotilo mai po o lo o maimoa mai Fiame. Lona uiga, seiloga foi e talatalanoa mai faatoa faatalofa atu. Ia, a o le uiga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e ta atu ai tatou pese lotu. O le ala lena na mafua ai ona fai le foundation lea, ia avatu pese lotu i fafo. Maua se polokalame e 100% na o pese lotu. Ia faatasi ai ma talatalanoaga i mea e maua ai le viiga o le Atua. Afai la e te iloa e finagalo ua le alu atu ni viiga o Satani, ia faamalulu atu. Tavita Faapoi, e le taina i le polokalame lenei ni viiga o Satani. Afai foi la e te fai mai e le o faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Palemia o le atunuu, ia leaga o lea matou te iloa e le faalogologo mai se Tamaitai Palemia. O le a le mea o le a faatalofa atu ai fua ma avatu fua se viiga o se isi? Leai, o lea e faatalofa atu i e o lo o faapena ona fesagai faatupu i luga o le polokalame. E i ai la susuga i faafeagaiga ia e lau atu, faapena foi tolatua o le atunuu lea e lau atu, leaga o lea e fesootai mai ma tusi i lalo o le tatou polokalame o latou suafa, ona faatalofa atu lea leaga o la e maimoa mai. Ioe, ae le faatalofa i ni tagata e le maimoa mai. Afai pea la e le maua se viiga o se mea e te manao ai Tavita Faapoi, ia, e le te le tusi mai foi ia te au faapea mai, Toleafoa o lea e te maimoa atu i le polokalame. Ia ona ou faatalofa atu foi lea i lau susuga. Ae lou tusi mai e te faasea mai, ia la e tele polokalame ia fina le ia viiga o Satani, e te alu e te faalogologo ai, la e foi e maua ai viiga lea e te manao ai. Pei o le fesoasoani atu lena Ainuu, ae te le i tuu atu le avanoa ua oe lea e fai le ta faatalofa. Ia, talitonu Toleafoa na ua e tali sao atu foi i le tuualalo a, o ai le igoa? Tavita Faapoi. I tuualalo a I. A Tavita, e ke iloa foi la e, la foi e sao le tuualalo a Tavita. Ioe. I le faafogafoga mai foi a Tavita e le o taua ia susuga foi i le Tamaitai Palemia ma le latou faigamalo i le faatalofa. Ia, o le tulaga lena. Lea ua tali atu foi ia Toleafoa, ia pei o au lava lea e tele ina faia faatalofa mamalu a le atunuu. Ia o le a le mea o le a faatalofa ai fua ae le faalogologo mai. Ioe, mea tonu lava lena. E leai se eseesega o le mea lea ma le tala lea na fai mai ai Ia o le a le mea o le a maumau ai fua falaoa ai. E faamalulu atu ai le susuga lea, ia afine lea Tavita Faapoi. Leai, o lea ua faamalamalama atu tulaga o le tatou polokalame. Afai la e fina le, e fina le, le te, le te faalogologo mai, ia ona faapea mai lea i le Toleafoa, ia o lea e te faalogologo. Ia na faapena foi ona faatalofa atu ia te oe. Ia faapea foi o la e faata, la e faalogologo mai le Tamaitai Palemia, e faapena foi ona faatalofa atu le tatou polokalame. Ia e le, e le tatau ona faatalofa i le ea. Ia, e tatau ona faatalofa atu faapena uiga o mea. O lea la ou te manatu ita, ia e leai la e le se loto leaga le tauiga o le mea lena Tavita Faapoi. O le isi sui lea o le susuga ia Naomi Puepuemai, fai mai aua le ta atu le viiga o pese o le EFKS leaga e le, e le fina le, e le, o le tou polokalame o le polokalame e ta mai viiga o Satani. Ia, e faatulou atu lava le Naomi e Puepuemai, e le, le uiga o le mea, mea muamua e le ni o pese. O pese o viiga o le Atua e toatele tagata na tusia pese. E le ni pese la e tau ni pese ni EFKS, o pese o viiga o le Atua. Po o ai le Ekalesia e usua le pese, o le viiga o le Atua. Ae e talanoa mai i mea foi nale, ne tago lea mai po o oe auniga se pese. E le o oe auniga le pese, mea na e te iloa atu ai lou faavalevalea. Naomi puepue mai. E iloa atu ai e na afina le, e le o sao lou mafaufau, e le faapea afina le e te e i ai sou, sou, sou afina le sou manatu, e le ni ou pese, o pese o viiga o le Atua. Mea lea e faamalulu atu ai i le sui lea, ia pei o le soso atu lena e faamalulu atu lea tulaga e nu. E ua e pei o le tele foi lava lea e faafofoga mai loa o le a ta atu o pese le lamosa, fai mai o pese le lamosa. A. E le ni pese le lamosa, o pese o viiga o le Atua. Ioe, ma e le ni pese le lamosa, o pese o lea na faaliliu mai foi e tagata fai pese ia o le lamosa, a o pese palagi. Ioe, e pe e tusa lava po o le a le ituaiga faiga, o pese na fai o viiga o le Atua. E le ni pese faapea, e aua e fesili, o viiga o ai lea e fai? O viiga o le Atua. O ai lava la le tusi pese na tusia pese, e le taulia po o fea le Ekalesia o fea, o pese, o viiga o le Atua. Lea le fia faasao atu ai ia Naomi Puepue Mai, e le o se pese e tau faapea mai o Naomi Puepue Mai. Ioe, alu e fai ni o pese vivii ai le Atua. Ua te afina le te toatamai foi pese o viiga o le Atua, o le, aua e le, e le, e le tatau. Pau le mea le point lea na fai, e le ni o pese. Ioe, a fia fai pese na le tusi ni o pese na sau lea ia Toleafoa. Pei foi o le pese lea na tusi e sii tagata. Tusi e sii tagata le pese ia. Pese la na sii tagata. Pese na tusi e sii tagata. A o viiga foi o le Atua, pese Christmas. Ioe, la na tusi faapena ua lolou mai le lagi. Tasi la ia tagata o lo o lolou mai le lagi. Mea la lea i lau susuga Naomi Puepue Mai, toe lagona le vaivai, vaivai tele lena manatu. Ia e tatou o i luga o le laina. O le tulaga lea ua i ai nei le amataga o le tausaga Toleafoa. I. O le vaiaso nei, o le vaiaso paia. I. E faaigoaina e tagata kerisiano o vaiaso paia. O vaiaso e taoso ai le malaga faale-faatuatua ma le malaga i umi o lenei tausaga e talotalo i le Atua aua le faamanuiaga a le Atua ina ia manuia le malaga a Samoa. Ia, a o lea e faafogafoga atu nei foi ma faalogologo atu i finagalo o Naomi ma Tavita, ia, pei tau feoloolo la ia Tavita nai lo Naomi, a. E pei e le maua se saolotoga ia Naomi. Naomi, ia, e manaia lou suafa, ia, ae pei e oona ia, ae manaia le tuusao o lou agaga i le Alii, faamanuia mai le Atua i lau savaliga umi i lenei tausaga. Ta foi pe i ai ni ou alo a o ni ou aiga. O le taua lena o lenei vaiaso. O le vaiaso lenei o le vaiaso o le faanaunaumanu i le Atua. Aua manuia o le Atua e tatou te folau ai. Aua e leai lava se tagata e atoatoa ma sao lelei sana folauga. Ia ae afai o uiga ia e amatamata ai lou oe ia tausaga, ia, talofa e. Talofa e ia te oe ia ma si ou ia aiga, a o si ou au ia faafautuaga faaleuso, ia, o le vaitau lenei o le vaitau o le fefaamagaloa'i, o le vaitau o le faapalepalea'i, ia, ae tatou te agai i luma aua le manuia o tatou polokalame, manuia o tatou aiga, manuia tatou Ekalesia, manuia tatou fanau. Ia faapena uma lava so o se mea e tago i ai ia manuia. O le mea lea, ia, Avatu ia viiga o Satani ia ia Satani, ia Satani, ae tatou sagai aua le viiga o le Atua ia. Leaga o le mea lena lea e fai mai ai le Tusi, ia e tautalatala i viiga o le Alii. Ia ae ou te talitonu, ia o uiga lava na o lenei foi taeao. Ae Le susuga ia Fina lea ia Peter Papu, ah, Peter Pupu, ia, na e fai mai pe faafefea ia ia Fina le Palii ma le tama lea o Poua ae le Polago, ah, tasi lea tagata faatupu vesi. Ia, ia na ua, foi na ua Ia te, te manatu foi na le ainuu, a, ia, e faamalulu atu ai foi i le tatou sui, a, le tatou sui lea, ona o le tulaga lea o le, tulou lava ainuu, sui atu i le tatou sui lea te fia tali atu lava foi na le i ai. E fina le aua tatou te popole fua, a, lea foi lea na, lea foi na aumai le a foi le tuualalo i le tatou, le tatou mafutaga, Ia aua foi le agamaia fua ma aua le popole fua i ai. Ia mea lea le faamalulu atu ai ia Fina le ia le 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 tatou sui lea ia Peter Pupu a ia lea ua aumai le fautuaga a le tatou polokalame ia e ou te le oo i nai sui ia ona o le tulaga lena a pei o le tulaga lena e faamalulu atu ai Peter ae manuia lava le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia pei o le soso atu lena o taumafai e tali ia tatou Ia tatou fina lea o tatou paaga o lo o faapena ona tusitusi mai. Ia, malo, malo le onosai. Talitonu foi e leai se mea o tupu i lenei taeao fou, ia ae o nai e tatau foi ona tali atu foi i nai, nai paaga ia e tusitusi mai, ma faamanino foi ma faamalamalama atili si a tatou mataupu. A lea ua ou vaai atu i le ataata noa o le tesa, ua manaia mai lona lana, lona, lona ata. Ia, e faatalofa atu ai la i lenei taeao fou, lau Afioga i le ataata noa o le tesa, Crichton, ia, malo lava le soifua manuia, ua misi atu foi oe i le tatou polokalame i le Aso Sa. Ua talu lava ona faamatala mai e le Taitai Sili atu i la e au metotia. A te i a lea ua e disappear atu ua matou fiu e faatalitali atu lau Afioga Pele. Ioe. Ia ui lea, ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou Atanoa, malo le tautua atunuu. E le faigofie foi le usu, ia ae faafetai i le Atua ma vaai atu foi sulu o le tino i lou laufofoga fiafia mai lenei taeao fou, ia e le taumate foi le agalelei o le Atua mo lau Afioga faapea foi le aiga alii. Malo le soifua Tanoa. Ia, ou te faatalofa atu i lenei taeao. Faamalo, faafetai foi i le faafeiloai mai foi i lenei taeao i Susuga e o Nuu. Ia na ou faatalofa atu ai foi lea i le ou faatalofa atu lea i le paia maualuga o le lau Afioga Toleafoa i lenei taeao le Susuga ia Mai. Ia na ou faatalofa atu ai foi lea i le paia maualuga o lo tatou atunuu. E le gata o le au tusitusi, ia a ua faapena foi le le a foi le paia ma le maualuga o le tatou atunuu o lo o maimoa mai, ia silasila mai foi, ia ae le gata i lea, ia o i latou o lo o mafai ona tufa mai le tatou polokalame po o fea lava se vaega o le lalolagi o lo o e faatasi mai ai, ia matou te faatalofa atu mai Samoa nei i le tatou atunuu. Ia, o le aso Lua lenei, ia ma o lea foi la ua toe amata foi le mai i le taeao o le aso Lua, o le aso Lulu ma le aso Tofi. Ia faatoa polokalame ia amata o le o le maleifua mai o lenei tausaga. Matou te faatalofa atu ai ia i le paia i lenei foi taeao. Ia, e, ioe, ia mea la lea e maua. E taatia loa i nai tolu, ia, sau loa, ia, ua, o lea e i ai faaletonu lea o lo o i ai nei i le tatou Ofisa Faasalalau i, i nei Saleufi, po o, ia, a o le, e ui lava i ai, o le a taumafai atu lava po o le a se mea e tulaga foi e mafai i lenei taeao. Ia, a o agai foi polokalame i le, i lenei aso. Ia alofa ia i le atu i le Atua o le a faapena ona maualuga ia le tatou mafutaga i lenei foi taeao. Lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Eanuu. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le Atatanoa o le TSA. Ia, i le e te saunoa mai, o le matou matamata atu ma silasila atu foi le mamalu o le atunuu, o la e okay mai lava Samoa. Ioe, ou te le iloa po o gafea lea e sau ai le tulaga lea, a o le matua okay lava i le matou matamata atu, ia le sikiga mai o lou fina lea, lou nofonofo mai, ia ma e talatalanoa mai. Ia, faamalo atu lava mo le po anapo, e i ai le po o le Aso Sa, e i ai le manatu maualuga Atatanoa, ia, e tele lava auala a le Atua e foai mai i lana fanau, ia matou vaavaai atu foi i nisi foi mea fou ou te le iloaina, aua e mua i malae lava, ioe, a faapea o faaletonu mai le isi computer, ia oso atu i luga i le isi aikia, ia sa faapena ona faapena foi ona faaviivii mai le Afioga i le Taitai Sili i metotia foi o lo o ia te oe, ia o lo o matou, o lo o maimoa atu le mamalu o le atunuu. Ia faamalo, faamalo le saili. Ia e auala ia o le tagata e sogasoga, ia aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Malo le soifua Tanoa. Ia, ia faafetai lava Toleafoa i lenei foi taeao. O le tulaga lena lea o lo o matauina i le taeao foi lenei, ona o lea e foliga mai ua leva ona uma le lua saunoa, a o lea faatoa, o lea ou te faalogo atu lava o lea e alu lava. Ia, ae ui ai lea, ia, pe a tatou agai ai pea faapele i le a foi i lenei taeao, ia, ona o tulaga foi, le tulaga foi lea e faaletonu o i ai ia masini. Ia, ae ui ai lava, ia, o le mea sili lava ma taua, lea ua tatou feiloai i lenei taeao, ia, aemaise foi le faalogologo atu i lenei taeao i taualumaga foi o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o le tulaga lava lena lea o lo o i ai, tatou te suesue avanoa pea ina ia faaleleia le tatou fesootaiga i lenei taeao. Ia, ma le faamoemoe ia aua ne i tele se afaina o le a i ai le tatou polokalame i lenei taeao. Lea na e saunoa Toleafoa i le i komeni a isi o tagata. Ou te faalogologo atu foi lea, ia ou te faalogologo atu o latou e tatai atu le tatou polokalame i le mea la e mananao ai. Ae ia, e leai se mea faapena ona faia. E leai lava se mea o le pau lava le mea a tatou, na o le faafofoga lava ma faalogologo mai lau komeni. Ia, ae aumai lau komeni, fai foi le auala faaaloalo. Ia, a o le faalavelave, pei o le mea foi lea e manao ai, e manao e fai le mea la e manao ai, ae tuu le mea lea e tatou te... E pei o ia e ana leitio. Pei o le, pei o le tulaga lena lea e matauina i le a foi i lenei foi taeao, i le, i le, i le lagona. Ioe, pei o le tulaga lena lea e i ai le, ia le tatou polokalame taeao. Ae ui lava i, e ui ai lea, ia o le a faapena foi ona agai loa le tatou polokalame, o lo o agai foi e i ai nai faaletonu o lenei taeao, lau Susuga Nuu ma lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Ia, malo le saunoa. O le mea sili lea ua e te mauaina mai, ia lea faatoa faatalatalanoa atu ia, lea la ua fai mai nei le matavasega, ia po o le a le tonu Toleafoa palota mai le matavasega e ave i le vaaloa. Ia, me le faamalu atu ai Naomi Puepue Mai ma le susuga ia Tavita Faapoi, ia, o oulua lea ua tietie i le vaaloa i lenei taeao, ma o oulua foi tagata muamua ia lea ua alu i le vaaloa i lenei tausaga 2022. Ia, pei o tulaga na Atanoa e finale i ai, e le faapena le faiga o ni polokalame, e le omai outou omai finale tatai atu le mafaufau o Toleafoa ma Ainuu, aveese ai lea o le agaga o le polokalame. Ia, o le polokalame lenei taeao o le maleifua mai, tatou o faapena, ia e lelei foi mo isi, ia e lelei lava le alu lava o oe ia e fai sou polokalame e te saoloto ai oe, ia ma e alu e faaviivii le Palemia o Samoa pe a faapea o le mea lena lea e te manao ai. ia ma e alu ai e ta ai e pese lea e te manao i ai. Ia pei o le tulaga lena e faasao atu ai, e leai, e le pule mai outou i le faataatiaina o le polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua pei ona saunoa, ia ataatanoa. Ainuu, o le a le mea e te ataata ai? Leai, na ua manaia lua saunoaga ma ataatanoa. I. Pei e manaia Ainuu, a. Pei e manaia lea la ou fai atanoa, lea la ou vili atu pei se suiga, a. Aua te vaai atu pe 4 sekone ia e. E faatalitali ai tatou. Faamalulu atu foi i le maimoa mai i le mamalu o le atunuu. Ia, o Samoa lava e tele lava ina faaletonu. O lo o taumafai mai lava le Afioga i le Alii Pule, le tatou Kofamo, ia aua se leleiga o le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, ae talitonu o le a ta atu le pese lea se i toe tova atu le tulaga lea, se i toe vili sao pe mafai ona maua se tatou fesootaiga lelei. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of love and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Taula mai pea o te i matou, kupu lelei e ola, e fiafia atili ai, i kupu lelei e ola. Kupu malie i loto, e maua i le ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola. Christ the blessed one gives to all wonderful words of life. Sing and listen to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Iesu le o fa'ali mai, kupu lelei e ola. Ia fa'alogo i matou i ai, i kupu lelei e ola. Tasi le minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua pei ona lagiina e le aufaipese o le Lesina o le Filemu, pei ona outou silasila ma maimoa ma faafogafoga mai ai. Ia, o upu, upu, o upu lelei, upu e atiae ai, ia, upu matagofie, o upu a le Atua. A Toleafoa? I, lea ua te vaai atu tausekiseki mai ia ia Atatanoa. E faatalofa atu foi i le matou vasega i lenei taeao manu o lea e maua le avanoa Ainuu. Ola, toatele tele le matou vasega i lenei taeao. Afioga ia Manusina, Bird Joseph, ia Happy New Year and faatalofa i le tatou polokalame i lenei taeao manuia. Ia faasoa mai o le Atua Silisili i lau Afioga Toleafoa faapea foi Ainuu, faapea foi le Afioga i le Penale le Afioga ia Atatanoa faapea le au tusitusi i lenei taeao, Aso Vale Falavaau, faatalofa mai foi i le tatou polokalame i lenei taeao, Sini Ausetalia, faapea foi faatalofa atu foi i le Afioga ia Atatanoa Laka Arona, faatalofa mai oe nei oi i Aukilani, Niu Sila, faatalofa mai foi i lau Afioga Tausala, faapea foi ia le Inisinia Mike e faasilisili lava le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia faapena mai oe i Samoa, le tatou Go FM. Ia, Tina Taiana, good morning Toleafoa ma Ainuu, malo le usu, malo foi le faamalosi, viia le Atua. Ia, faapea foi Miti Edwards, ia, good morning Toleafoa ma le Tausala and everyone. Malo lava soifua Miti. Ia, o lo Heni, Heni Autagavaia, faatalofa mai foi i le tatou polokalame, faatalofa atu foi Henry i lenei taeao matagofie, viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Tina Taiana, sa lelei saunoaga ia Pepe Toleafoa o le aulokoleaga ia Fiame o se o Fiame o se tupu, ia na tonu lava. Sa lelei lava ia le susuga ia Tina, ia e tatou tatou te le o faapena. E faapena lava e manao e sii i luga Fiame ni o faatalofa fai sou polokalame ne alu e sii i luga Fiame. A o le polokalame a le Maota o Samoa Viiga o le Atua na o e lava o lo o mafai faapea ona mafai ona mafuta mai. Ia Asofale Falavaau, ia malo lava. Ia le Pele Harrisoy, ia good morning Toleafoa ma le tausala i le tatou polokalame. SL faatalofa atu foi i le tatou polokalame ma paaga masani i lenei taeao. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faapena foi ia Miti Edris, e sese le polokalame lena, ia ave loa i le vaaloa, ia tiga maka i ia ia le auloa bag, ia sao lelei lava Miti, Paula Banks, Toleafoa, pule lava ia tatou ma le tatou polokalame. Ou te le o faalogo atu lava e ia i latou o faatalofa i le Taitai Sili ia Tuilaepa, na o le faitio, ia faapena foi ona faitio foi ia Tuilaepa. Ia, la e saolelei lava le tamaitai ia Paula Banks. Ia, e whina e le o faalogo atu lava o faatalofa ia ia isi polokalame i le susuga ia Tuilaepa. Ia aua la ou te iloa e le o faalogologo Tuilaepa ia latou. Ia, e faapena foi tatou. Tatou te le faatalofa atu i tagata e le faalogologo mai ia tatou, o le faasaoga lena. Ia faapea la e fia la e faalogologo mai, ia ona text mai loa lea ia Ainuu o lo o faia le faatalofa, ona faatalofa lena e faalogologo mai. Ia baby ia Fredden, fai mai malo lava le soifua manuia le taeao manuia, taeao foi, aua fua le popole foi i ai i na sui, o sui tuai lava na e sui le tausaga, ia ae le sui lo latou loto leaga. Ia malo baby, ia Tina Taiana ave loa le valoa, ia ua uma, ua uma ona ave. Faapena foi Aso Vale Falava, lau Afioga Toleafoa Ainuu, a faitio nei tagata ona o le lē malamalama ma le le iloa fai ni polokalame. Malo lava le onosai, ia ma le tautai, tautai, ia le tauatai. O nisi nei e le o ni lotu, e le o ni lotu i le amataga o le tausaga, e lotu talosaga. Ia, Williams Fraser, malo le soifua i lau Afioga Toleafoa, le tausala, taeao manuia faapea foi le Afioga ia Atatanoa. Ia, ou te manatu, ia lea ua sekiseki mai Atanoa, mai le isi komege lea se aua le maimau le taimi mo i latou nei. Vaai pea polokalame o lo o fiafia i ai, o viiga o le Atua, so o se tali lava, aua le so o se so o se tali lava, aua o le finagalo o le Atua mo tagata uma, ae ave loa i le vaaloa, lena ua avanoa, e lelei, la ua ave i le vaaloa. Sieni Seiloti ma Naha te tolu, malo Sieni, fai mai ia Tina Taiana ia uso ma foi, ua oso mai foi Sakagi, kogo le tatou polokalame, ia tuli i fafo Sakagi, ia ma a ave i vae Sakagi, o la ua sau e lepeti le polokalame manaia, ia malo lava Toleafoa mai Nuu le onosai, Malo foi le uso a talatalanoa mai ia Tina Taiana, ia faatoa komeni mai lea o Sieni Seloti. Ese le taeao, manuia le tatou polokalame i lenei taeao matagofie, manuia fuafuaga o lenei aso. Ia, o Lilo Fotuamanu, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa Tausala i Nuu, ia faapea foi le Afioga ia Ataatanoa. Malo lava le soifua. Solomona Solomona, ia Solomona lea na ou mauaina lana message, ia faafetai mo upu faalaeau Solomona, talofa lava le taeao manuia i outou afioga i lenei taeao. E moni saunoaga a Tanoa SL, fai mai, e moni saunoaga a Tanoa, saunoa ia po o a foi ni faasoa i lenei taeao, ia faamanuia mai le Atua ia i tatou i lenei taeao. Ia, la Karona, ia o te faapena peleise uma o la moe, malo le soifua manuia Toleafoa, faapea foi le tausala i le tatou polokalame, manuia le polokalame i lenei taeao. Ia upu faamalosi mai ia Asovale Falavaau, ia faamalosi tatou mo le Alii ma lona finagalo matagofie viiga o le Atua. Ia Solomona e pule lava lua afioga faatofalaiga, ia tatou uo fina le, ia le aua le popole fia komeni le faaaloalo. Ia o le tala atu lena Ainuu, ia lea la ua seki mai Atanoa, ou te iloa lea ua lelei mai ia le i le faafofoga mai Atanoa i le tatou polokalame. Po o le sao lea Atanoa? Ia faafetai ia, masalo. I, faafetai. Ia, masalo lenei taeao ia talosia ia. E matautia foi lenei taeao e tusa ai ma ia e tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei taeao. Ia ua fai lava sina telegese teisi po ua tuai teisi foi ia o nai faaletonu lava, o mea amata foi o lenei tausaga. Ia tatou ia oo atu i le le o toe mamao se taimi seia taunuu foi i le faaiuga o lenei tausaga, ia ua matua lelei atoatoa. Ia a o le tulaga lena lea o lo o i ai foi le talanoaga i lenei taeao ona o faaletonu lava i nei Samoa i ia o le tulaga lena foi lea Toleafoa. Ou te fia agai loa au ia i le ou te fia agai pea i le i le foi le talanoaga lea pei ona saunoa foi le susuga ia i le po o le Aso Sa. Lea na mavae atu nei. Ia sa ou mafaufau lava foi lele aua e o lo o lo o i ai foi ia tulaga foi ia i le lea sa talanoa ai le vaalele Toleafoa. Le vaalele lea e ua faafoi e le FAST, ia a lea e a foi e toe tusi mai e le kamupani lea na ave na mai na lisi mai ai le vaalele. Pe a e tele se tau mo le tatou atunuu i le tulaga lena. Oi sorry. Pe a ia le ia le ia le vaalele, e tele se tulaga o le a taunuu i ai pe a faapea ae le toe faafoi le vaalele. Ia lea ua uma ona talanoa pe a ea ma le 180 miliona. Olo. Ia e pocket ai tatou pe a toe faafoi le vaalele. Ia leaga o lea foi o lo o i ai lava foi isi tagata foi ia, o lea foi e finau e toe faafoi le vaalele. E toe faafoi ia le ia le vaalele. Ia o lona uiga foi lele, e pei lava e le o fiafia lava tagata na i lau tau matau atu i ai i saunoaga foi lele o faalele nei i totonu o le o le o Samoa nei, E le o fiafia i tulaga foi lea faapea e a foi i lau matau i ai ia Toleafoa ma Nuu aemaise foi le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia i le vaega foi lele tainane a o e ese foi le mea sa finau ai i latou ma le susuga i le Taitai o le o le Itu Agai i le taimi lenei. Ia e pei e le taimi lena e oo mai ai i le aso o lo o i ai se gaulemalie agai i le i le susuga ia Tuilaepa. E pei lava lena o lea la lea la e ofi mai ai la ia finauga ia e e taumafai foi lele i le toe faafoi o le o le a foi o le vaalele. I le toe faafoi o le vaalele. Lea la ae pei la ona saunoa ia le susuga ia Tuilaepa, aumai le vaalele e tele auala e fai ai. E tele lava le ia auala e e a foi e e aveese ai ia le ia le ia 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 le faaletonu lea po o le popolega lea o i ai le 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 faigamalo a le a le a foi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ona o le o le manatu lea sa i ai foi lele e gau pea, e gau pea, o lona uiga, na o le talanoa lava i le gau, ae e le o i ai lava ma se manatu foi lea. E tatou o ia e, tatou o, tatou galulue faatasi, aveese uma lava ma mea lea sa tulai muamua mai foi lele i le tele o a foi o tupe a le vaalele foi lele, a lau tilotilo i ai, ia tailo i ai, Toleafoa, o lau lava na matau foi lele i ai, mafua uma lava faaletonu ia sa i ai, o le faaletonu tagata sa faagaoioia le vaalele. It's not a fault o le Malo. Ae o tagata ia sa faagaoioia le vaalele i na foi taimi. I le tilotilo lena i ai, na, e pei o i ai mea foi e o, a foi, pei ona o tatou talanoa ai i le isi taeao, mea foi e i se tagata faigaluega, ia, fai lea o latou pisinisi i Niu Sila, ae avatu foi lele, avatu la ia mea faatau i Niu Sila, avatu le vaalele, ia, Fai mai, o le isi taimi foi lele e alu lava le vaalele foi lele pe na o le toalua pe toatolu le pasese, a la e avatu uma ai ia uta ia o oloa ia e ave faatau i ia foi i Niu Sila. E oloa foi ia o a foi o a foi o talo, o a foi o fai, ae avatu i luga o le vaalele. Ae fuafua la i ai, keiloga ana faapea e toaaga la tagata foi lele e taumafai le vaalele. Ae a foi, ia, o la ou te vaai, la e feoai, la e feloaloai lava le isi tamalii i nei sa faia le vaega lena. La e feloaloai ai sa, la foi e fai lana pisinisi. There was no accountability i le faaletonu lea na i ai vaalele i le vaalele a Samoa i taimi ia ua alu. Ua oo lava taimi e uma ai lana konekarate e alu loa. Ae le se i mafaufau, e le se i mafaufau, o le a se mea ou te faia mo lou atunuu. Mo i lenei. O le a, lea ua aumai le responsibility e vaai ai le vaalele a le atunuu. Ia, ae na ou alu lava lea o au ia fai au pisinisi ou te le kea i ai. Gau loa ma le vaalele, ia na o le uma aluga ia. Leai ma se, leai ma se accountability foi lele se i tilotilo ane lava i le mafuaaga o le gau o le gau o le vaalele. E na mafua la na gau le vaalele, ia o le lau ai la lea o uta ia sa ave i o foi lele. Aua i lou lava talitonuga, a faapea aua e i ai rates e ave ai ia oloa i a foi i Niu Sila e faatau. Ia ailoga la na totogia uma le tupe o ngā oloa sa lau i o i atunuu i fafo. So that's where I'm saying. Na pau lava la le mea, oso loa le, oso loa le Malo e ona le vaalele, charge loa, charge loa, o a lava tupe la e maua i ana pisinisi, aumai, aumai e faatumu ai le pu lea o le vaalele. Pei o le, e pei o le a foi, o le, e pei o le mea lena foi lele, e leai se accountability o tagata ia e, o tagata ia e o lo o faigaluega i a foi i le company. E a foi e saosao ai ma faalelei le mea lea. Ia a gau, ia oso le Malo toe fai mai le isi, sue mai se isi vaegatupe e faatumu ai le mea lea. Ia pe alu alu foi lava, ia lea na vaai i ai, lea ua alu alu foi lava, lea ua toe faafoi uma vaalele lea sa i ai i tausaga ua mavae. Ia lea na alu alu foi lava, aua o mea ia sa tulai mai foi le taimi o le Polenisia. Ia lea ua alu alu lava, ia lea ua alu le tagata ia fai faalelei lana pisinisi, a lea foi ua oti le lea foi le Malo. And that's where o lea ou te manatu ai lava au ia, le accountability lava lea. Le transparent ma le accountability. A latou faaaoga ia le vaalele e fai ai ia latou pisinisi, totogi mai lava la le full rate agai i le Malo. Ae le faapea e faaaoga e latou le vaalele foi lele e toeitiiti lava ave fua ai latou oloa. A lea e totogi e le Malo, o i ina lea e sau ai ia le a foi ia le gau. E lea lea e sau ai le gau lea sa i ai. Ia ona, you know, and responsibility la i le mea lena e totogi le vaalele, totogi ia latou oloa pe ave i le vaalele, pe totogi, aua o le tele lava, Alu le malaga a lea afioaga i Niu Sila, alu le lea foi le, alu le tusi i o i le Polenisia. E mafai lava faamolemole ona faaaitalafu le matou pasese agai i Niu Sila. Ia faapena foi Niu Sila, ou te lea ou te iloa ou te malamalama, e i ai foi ia, ia, ia organizations foi ia i o i Niu Sila. Ia, e o i le vaalele, a. Ia, a o le toe totogiina la pe a toe foi atu i o i Niu Sila, a. Ia, na vaai atu loa, taimi lea na fiafia ai. Ia, a o le mea lena foi lele ua, ua le toe faamaoni i le totogiina o, toe togitogiina o le, o, o a foi o, o tupe lea na, lea, lea na aumai, lea na aumai ai se latou aumalaga tele lava i Samoa, a. So, le, pei o le mea lena Toleafoa ma Ainuu lea e tau, e tau fai atu ai se faamatalaga, a. Ona e tau tuuai fua ia le leaga, e tau, e tuuai uma lava la i le faigamalo, tuuai foi ia, ia Tuilaepa, ia le vaega lea. A. But o le, o le responsibility ia, it should come back i tagata ia na faia aitalafu i totonu o le kamupani. A. Ia, e, o, o le mea sa ka faalogo i ai le management, ia, e, e, e draw in advance ia latou alauni foi lea ma latou tupe maua mai. A. E, e, e le taulia ai le, le a foi le, e, e latou totogi. A. Ae i ai la latou ponisi ma mea faapena, e, e in advance, which is not fair at all. A. It's not fair at all. A. E le fair kamupani vaalele, e le fair mo le Palemene, o le, le Palemia ma le Kapeneta. A. Ua, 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 tusa lea ua, ua pau uma i ai le leaga. A. A o tagata e le faamaoni. A, o tagata e le faamaoni. Ua ana faamaoni tagata, lona uiga, e faapenei lava le alu lelei ai si a tatou mea. And that's why I'm saying, lea la, la le, le a foi le Malo, e a foi e, e toe faafoi le vaalele. But i lou lava lagona toatasi lava au ia i ai, e probably pe a faaaoga faalelei ia le aseta lea a le tatou atunuu. E profitable, you know, e profitable le vaalele pe a faaaoga. E o tatou uma o Samoa e fiafia tatou te o e support le tatou atunuu, ma support lea foi le, ma support le tatou vaalele. A o le faalavelave la lena, a, na o le toe maua mai lava foi o le avanoa, amata foi le toe fai foi lava uiga ia. Toe fai foi lava uiga ia, a. Uiga foi na e matuai leai lava ma se kea faapea se o mea a le Malo, aua le popole foi i ai. Moni You lelei. know, a i ai, aua lea la a tupu mai la faaletonu, a, tupu mai loa faaletonu foi lea, a, ia ona tau fai kulioto lava lea lafi uma, a, ae lala lava i luma ia le, ia le, ia le, ia le Palemia ma le Kapeneta. A, so that's where foi lele e, e manaia la, lea sa, lea sa saunoa i ai ia le susuga ia Tuilaepa i le mea lea. E, o le vaalele, tilotilo, i le vaalele fou lenei, tilotilo i le pulega. A, tilotilo i le pulega ma tagatagai ai. E a foi, ou te iloa lava e au ia, o le tamalii lea o lo o pule i le, i le vaalele i le taimi lenei, a, o le tamalii e agavaa, o le tamalii e agavaa. Ia, paga lea, e le o i ai se, le o i ai se vaalele, leai se staff, ua leai se uma se, se aufaigaluega. Ia, e le, ia ailoga la o le a le mea o le a maua mai. A o le vaalele pei o le saunoaga lena a Tuilaepa. E a foi e tilotilo muamua lava i le management, lona lua, toe refinance lea foi le, ia le vaalele, refinance le vaalele. A, ia a, fai pea fesootaiga ma le, ma le kamupani lea, lea na aumai ai le vaalele. A, fai pea fesootaiga, ae refinance, ia pe e float loa le kamupani, a, float loa i inei i Samoa, po o ai ni tagata foi lele e fia omai e aumai se latou seleni, ia e prop up ai ia le, ia, ia, ia le faagaoioiga o le vaalele. Pau la lona, o le, o le, o le mea lona tolu lena, ia, ailoga la i ai se tagata foi lele in his right mind, e alu faapea, ia le lau avatua le lua, le, po o le lau 500,000 lea e fesoasoani i le tatou vaalele. A, Oi lelei. That's where foi ngale pau au ia i ai. A, ona tulai mai lava le tulaga faaletonu, ae mafua i se a? e mafua i luma atu, tagata ia sa faigaluega i luma atu, tagata ia sa latou faaaoga le vaalele e felelei ai i luma atu, tagata ia e le o faamaoni e o latou tiute i luma atu o le i totonu o le kamupani foi lea a le Polenesia ia ma nai ma le kamupani lea na lisi mai ai le vaalele lea na faamaea atu ia le lisi. O tulaga uma e tatau ona tilotilo lelei i ai i le taimi lenei. But I like the option foi lea, I like the option foi lele e a foi e toe tilotilo lelei, e float loa le a foi ia le company. Float loa le company o Samoa Airways. Pe fia la ni tupe foi lea tagata e o atu e o atu foi lele faa e invest ai totonu o le a foi o le company. O le taimi lenei, ia la lava e a foi e ma ona o le Malo, ia lea sa faia le galuega lea, ia ma le faletalimalo foi lea o si tamalii Alan Gray. Gray, the Gray so o latou na lea sa faisea ai totonu o le company. Ae le i ai se faalauaitele foi lea e a foi e ask ai i le public foi lele, ia e le gata o Samoa nei a o atunuu e mamao. I nisi o lo o i ai ni a latou seleni e faafaigaluega, ae aumai e invest totonu o le a foi o le company lea a le a foi a le Samoa Airways. E pei o nai auala na lea na saunoa i ai ia le afioga ia Tuilaepa, o auala na e mafai ai ona faataatia mai ia le vaalele, aumai le vaalele e faaaoga, aumai le vaalele e faaaoga foi lea e a foi e saili tupe, nai lo le alu o le, aua e le gata, ia 180 miliona, lea sa talanoa muamua mai i ai ia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia lea ua avea nei ma malo o le tatou atunuu. Tele lena seleni. Ia le gata i lea, ia lea na tatou talanoa foi i le tausaga na se i mavae atu nei, lea na tatou talanoa ai i le i lea na tatou talanoa ai foi lele i i tulaga ia foi o le tulaga foi ia o le toe faafoi o le vaalele, toe fai loa ma le faamasinoga. Aua lea o lo o faamasinoga e fai i fafo le faamasinoga. Ia, o lona, a o tagata ia, o loia ia e faia le faamasinoga, e le o ni loia Samoa. E le o ni loia Samoa, aua e utiuti le agavaa o loia Samoa i mataupu faapea. O lona uiga, e tele foi le isi tupe e toe alu ai foi lea i vaega ia pe a tatou agai agai i ai. But if I was the government, I will just say, ia, omai ia tatou ia faatasi i ai. Ua best behavior tatou lea o le a fai ai le tatou vaalele, tatou prove la i le vaega lea. Leai, lea la ua matou omai e fai le vaalele a Samoa. Pei o le tulaga lena lea e, pei o le tulaga lena foi lele lea e a foi o lo o manaomia i le taimi lenei i le vaega lena. Ia, ae o sina tau faapupulaga laitiiti lava na o le vaega lea sa saunoa i ai ia Tuilaepa foi lele, o le float o le kamupani vaalele, saili mai ia pe maua ni tagata fai shea e omai e invest ai totonu o le a foi o le tatou kamupani vaalele. Ae pursue pea la, tuli tatao pea la le vaega lea, le vaega lea foi lele ina ia fai pea ni feutagaiga ma le kamupani vaalele lea, ia pe i ai lava ni nai avanoa, ia e mafai ai ona faapau laitiiti ia le payments ae faaumi, mea uma faapena, faaumi le term, ia ae faatalatalanoa le mataupu. Ia, ma le isi lava mea na lea ua lea na saunoa foi i ai le susuga ia Tuilaepa, o le faagaoioi loa i le taimi lenei, ae aua le nofoai. Moi lelei. O le nofoai, e lea ua tatou iloa uma, o le nofoai, e faapena lava ona alu ai i luga le interest, o le a foi o le loan lea. O lona uiga te i ua uma le 180 miliona ae te i ua sau faapea le ia ma ua laga e alu lava faapena ia mea nei i luga. So o lona uiga, e tatau ona faagaoioi nei loa i le taimi lenei. ia se faatalanoaga o le mataupu. Ae aua le tuufaua ai pea faapea aua o le mea manino lava. Ia e faifai lava, ave le vaalele, ae toe gau atu ai ma le fia miliona tala e a foi e totogi ai le kamupani lea na tatou lisiina mai ai le vaalele. Ia pei o se i le tatou toe oo i le vaalele i lenei taeao lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Oenuu. Malo, malo le saunoa le Atatanoa le TSA. Ia, o e i ai le komeni le sau Atatanoa, ia le susuga ia The Raw Fish King, fai mai, Talofa Samoa, love the programs and the contents. Faamolemole, could someone fix the gentleman's collar? Lona uiga le kola o lou ofu. Ia le fai mai le tatou aumaimoa, ia aemaise foi lau komeni. E le kola le isi tu lea Atatanoa, e mafai lava ona, ia, nga, le ku nga. Ia, ia, o le gaugau lava o le gaugau lava o le tatou polokalame, ia aua ne i ai se foliga vaaia e faaletonu. Ia lena, lena, Ainuu, ou te manatu, ia, e le i tuu atu le avanoa i lalo o le tatou au tusitusi tele mafaufauga lelei. Ia, o le a sou finagalo i le tatou vaalele ua talanoa faafia lenei mataupu Ainuu? E, o lou au lava ia manatu i le vaalele, aumai le vaalele. Ia le mea e taofiofi ai fua le vaalele a gaugau ai pea o la ua gau. O le mea muamua, ia, o le taimi o lea ua tatou i ai i taimi o faamai. Ia, e le tasi lena tulaga i ai, ua faaletonu ai foi le tatou vaalele. Ia, ana faapea lava se mea e ave ae le totogia se tupe tele, i se manu ua toe ave. Ia, a o le faalavelave, e ave ae totogi lava le tupe. E a le lagona ia, e tatau lava ona aumai pea se tatou vaa e faaaoga o le tulaga lava ua ia na manaia foi finagalo o le Afioga i le Taitai Sili. Tele auala e ono oo mai ai le maua ai foi se fesoasoani e toe tau faufau ai ma toe tau atinae mai ai foi le tatou vaalele e pei o le tulaga i ai. Mea pei ona laulauina e le Afioga i le Ataatanoa Tesa, ia o tulaga lava lea sa i ai foi lena vaitaimi. Atonu foi o le a leleia le vaaia foi o le vaalele i lenei foi vaitaimi, ia aoga foi le taimi ua gau ai le Polenisia e toe faufau ai foi ma toe fatufatu lelei ai foi faiga o lea vaalele i le ava ma le faaaloalo Toleafoa. Ia, finagalo o le tausala o le tatou polokalame Ataatanoa, o le pau lava le mea, o le toe aumai o le vaalele. Ioe, e sili atu ia le laitiiti o le seleni e alu pe a toe aumai le vaalele, i lo le seleni o le a alu, ia pe faapea toe faafoi le tatou vaalele, e le faatusatusaina ia le gau o le la taimi i le taimi nei. Finagalo ona inu manaia tele, te lagolagoina foi. Se avatu nai manatu ia le tatou au tusitusi ia Ataatanoa Tesa, le susuga ia Solomona Solomona, e fai mai Solomona, faigata ia ona na manage e o tatou tagata pisinisi tetele faapea, ona e malosi le agaga foi lea e fai ma se tau i ai. Ia, tele le au aisi, saili fesoasoani tau seleni, ia, sao lelei Atanoa. Ia, o le finagalo lena le susuga ia Solomona Solomona, faafetai mo le faasoa Solomona. Ia, le afioga ia Manusina pe Joseph, faafoi le vaalele se i vaai ai le faipule lea o lo o ona lea o Olo ona o ia lea sa faapea mai e le oo mai le vaalele lea i lona malae vaalele. Talofa e i le Palemia ia Fiame ua le mafai ona tautala. Ia o le finagalo lena o le Afioga ia Manusina pe Joseph mai Amerika. Ioe, o mea e mana tatou iloa, tatou iloa foi le tala foi na le olive ma le oleva a. O leva lena, ia lea na tatou vaai ai le lupe, ia ua aki le laulaufaiva. O le mea lena o lea ua tupu nei, ua leai ni laulaufaiva. Ia, o le afioga, ia, le afioga ia Apulasi Mauala, moni lelei saunoaga a le susuga ia Ataatanoa, ta te molimauina foi i latou sa faigaluega ai e feoai ai lava ha latou uo ma o latou aiga i pasese pau maualalo. Ia, tasi lena feedback mai le le susuga ia Pulasi Mauala. Faafetai Pulasi. Tina Taiana, aumai le kako vaalele, kele fua kala, lakou ia nga kagaka o le au loko vale, nga e mumusu e aumai le tatou vaalele. Ia, manaia le finagalo, pau lava le mea o le aumai le vaalele. Ia, faletoi, faletoi, sao lelei saunoaga a Tanoa, aumai le vaalele ae matuai faamamafa ia Tulafono e faagaioi ai le vaalele, e pei o le saunoaga a Tanoa, ma le tuualalo a Tuilaepa, manaia le, malo lava faletoi, malo lava ia te oe le tama. Ia, o le Solomona Solomona fai mai, moni lau saunoaga Pulasi. Lilo Fotuamanu, sao lelei saunoaga a Tanoa, manino mea uma. Ia, mauha te lima lena mai ia Lilo a Tanoa, e lima uha te nga mai. Ia, faamalu ai, faatalofa i lau Afioga Toleafoa, faapea foi le susuga ia Ainuu, faatalofa foi i lau susuga Tanoa Tesa, faapea Mike, malo le usu, malo foi le soifua manuia ma le lagi matafi i lenei aso fou. Faafetai faamalu ai. Peleisei uma o la moe, o le mea o lo o tupu, o lo o taumafai lava le FAST e toso lava le finauga nei i le vaalele, o lo o taumafai foi e faafoi le vaalele ona o lo o mananao lava e tau e tau atu i tagata o lo o tele le aitalafu. Ia, sao lelei lava, o uiga ia o tagata faamaualuluga e musu mai i lalo e galulue faatasi, ae na latou tuuaia ai fua lea o le o le afina le Tuilaepa ma le latou faigamalo, ae le o i ai se ai o i ai, e leai se point e tatau ai ona tuuaia. Ia faapena le susuga ia Siitagata Allan Barnes, fai mai faatalofa atu le maleifua mai Ausetalia ma Samoa i lau Afioga Toileafoa Ligonoa, ia ma le alo o le Tesa faapea le au tusitusi mai Samoa faafofoga. Malo lava, faafetai la Carona, tasi lava le fofo toe aumai le vaalele ae fesili atu ia Tuilaepa Dr. Sailele Maliegoi mo sana fautuaga i le faagaoioiga o le totogiina o le vaalele. Ia manaia tele la le finagalo lea la Carona. Ia Baby Fredden fai mai, talofa ia Tanoa, a lailoa lava e tautalatala le vaalele, leai lava se kea o le Malo leaga o la e ka'u ai le igoa o Papa Setui. Mo'i lelei. Ia, mo'i lelei le, mo'i lelei baby. Ia Aso Vale Falavau, sao lelei Papa Setui ia Tanoa, tatau lava ona aumai le vaalele mo le manuia o Samoa. Ia, pei o le saunoaga na po o manatu foi na po o tofa tatala foi na, ia ma isi lava o lo o tatala mai o latou tofa i luga o le tatou vaalele. O le tulaga muamua lava a Tanoa, o le 180 miliona lea na taua, ou te faauigaina, o le lou lava ma lona fuata. O le lou ma lona fuata. Lona uiga, e le mafai ona e aumaia le experience la e fai ai le lou ma lona fuata. Manatua foi le lou e alu atu lou ai le ulu. E te le mafai ona aumaia le experience lea ua tupu i le tagata ia na faia le vaalele ma fina ma fai le vaalele le i ai komeni ia e tele i le vasega lea fai mai, ua tele le gau o le vaalele ona o se ua tau ai. Ua tele le gau o le vaalele pei ona e saunoa Atatanoa. O le experience la e tauga o le mea lena. E le aumaia la le experience lena e fai ai le lou, le lou, le lou fou. O ai le lou fou? O ai le mea lea e tau le lou? O le Vaega Faaupufai a le FAST. Lea ua ia latou le avanoa, e i ai le upu faa-Samoa, o le lou ma lona fuata. Lea la ua oo mai Samoa i le taimi lenei, manaomia la le lou fou lea. O i foi e iloa ai le atunuu i le tamaoaiga o le mafaufau lelei, o le mafaufau alofa, o le fetuuaiga foi nei faalaau mamafa. O le lou lea ua ia latou. Lona uiga, o la e manao e aua ne i aumai se lou fou. O le lou ma lona fuata. O le mea tonu lava lena e tatau ona, tulou lava, e tatau ona tuu i totonu o mafaufau o le aufaipolitiki ia, o le lou ma lona fuata. Lona uiga, o le taimi lenei o latou, taimi lenei e faaali ai le latou polomisi mai na polomisi. Afai foi ua le maua le miliona, a ia maua le vaalele. Afai foi ua le maua le 200,000, ia maua le vaalele. O a uma sasi sa i ai i le taimi na fai ai le campaign, o le taimi nei, o le latou lou lelei lea. O le lou lea e iloa ai, e iloa ai le Minisita lea, le Minisita lea lea fai mai e, lea fai mai ia Bert Joseph e le oo le vaalele lea na sau nei. Ioe, leaga e musu le lou, e musu le upu o le lou, o le lou ma lona fuata. Ae talanoa, e le mafai ona sese le tala lea. O le lou ma lona fuata. E te le mafai ona e aumaia le poto masani i mea na tutupu i le vaalele e faaupu ai fua le lou ma lona fuata. Lona uiga a aumai mea na lea tatou te talanoa ai ma fai mai ai mea fina, lona uiga e leai se lou. O le faigamalo lenei e leai se latou lou. Ioe. Aisea? A leai se lou, o le a le mea e tupu? E te le au i luga o le ulu. E tau ai maa. E logo e kau ai aku i ala ka ko ulu. Logo uiga ke ku i lalo le ulu faapea, se i soso i fale mea se i kongi aku. Ah. E le faapena le faiga o le tatou Malo. Ua uma ona faataatia upu o le atunuu, o le lou ma lona fuata. Mea lena e le lelei ai le susuga ia Tuilaepa, e iloa faauiga ia le soifuaga lenei. Mo le tagata o lo ua i ai le fomai, pei o le afioga ia Afualo, Dr. Afualo Afina lea Salele Woods, ua i ai le faauigaga o le lou ma lona fuata. O le lui lea i le vaega lea, lona uiga, o la e manao e fina e sao ai nuu, manao e tu atu i lalo o le ulu, a, tago atu i se ala lapoa ae pigi atu i luga ave le loa lea i luga po o maopo. E le faapena le faiga o le mea. E manaomia le lou. Lona uiga, e manaomia le atamai. A le malamalama i le faauigaga o le lou, o lou faiai, tulou, o lou mafaufau, o oe o lo o i ai le lou o le atunuu. O oe lea e te Minisita o Vaalele, o oe o le lou o le atunuu. A, lona uiga a faapea e le mafai ona aumai vaalele, ua tau la oe o le lou le maga. A, o le lou e leai se maga. A, aisea? E le mafai ona aumaia le vaalele o le atunuu. E le o se vaalele. A lea na tafai mai lava, pe sui le faigamalo, pe sui le faigamalo, e le mafai ona suia le afaina le konekarate. A, pe sui le faigamalo. A, mea na e tau mai ai, e fina tulou a, a, a o tau tala nei na le malie mai la ia lea. A lea te fai atu faauigaga ia vave ona ofi le mafaufau o le tagata. O oe, o oe le Minisita, po o oe le te le vaalele, o oe o le lou o le atunuu, o le lou ma lona fuata, o le taimi nei o lau, lau, lau afioga po o lau susuga. Lau taimi nei. Lea la ua lau mai nei mea o, o kele o mea e talanoa ai i le past. Ia, e tau fai ai le lou, leai, ua uma lena lou. O le lou fou lenei. Afai la e le mafai ona e aumaia le vaalele, o uiga o le ou, o le lou le maga lea la e agai i ai. So se taimi e te vaai ai i le afioga lea, o le lou le maga. Leai lava ma se isi lava mea e mafai ona toe faia, ae le mafai ona aumai le vaalele a le atunuu. Ia o i foi lava e iloa ai oe le atunuu, e le o i ai se mea o le faauiga sao lena talanoa. Aua tatou te fiu e talanoa ma talanoa ma talanoa, ia mafaufau o oe o lo o i ai ia le mafaufau lelei. O le mea lena e manaia ai po o le mea lea e saunoa ai le susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa, e le iloa fai se tonu. Ioe, ioe, e le iloa fai se tonu, aua o i, e te iloa ai fai le tonu. E te iloa fai le tonu lelei. Lea la ua saunoa Ainuu, i le mea lea na ou atu i le saunoaga a Ainuu, a ave le tatou vaalele toe faafoi, tele le tupe. Ae a aumai le tatou vaalele e pei ona saunoa ia Tuilaepa, e aumai le tatou vaalele e faigaluega, e maua le tupe. A aumai la le tatou vaalele, o le lou lena. Ae a toe faafoi le tatou vaalele, o le lou le maga lena. Pei e pau lava lena le mea e mafai ona ou talanoa atu i le taimi lenei. O le sui usufono la lea po o le Minisita la lea, a, o lau taimi lenei, lau taimi lenei. O oe o le lou o le atunuu. O oe o le lou fou o le atunuu. Aua toe mafaufau foi i isi mau lou ua uma. Afai na gau ngā lou ua uma mea uma po sasae le ulu, e leai lava se mea i na mea. O oe lea, lea ua e tulai mai, o oe o le lou. A faapea la e alu atu oe o le lou ae le mafai ona aumai i lalo le ulu lea, a, ae e te manao e faaaoga ala e tau ai ai, ia pau lena le mea e maua. E te alu ese ma le tofi o tau ai oe ala. Ia, pei o le tulaga lena talanoa ou te le manao ou te toe talanoa atu i le experience. Ou te talanoa au ia agai i luma. Lea la ua aumai finagalo o le vasega, a, aumai le vaalele. Ai lava ona faapea ua avatu ia Tuilaepa se tonu lelei, lea la e saunoa i tonu fai mai Tuilaepa e faapea mai la le susuga i le Taitai Sili, ua lelei, a talosaga i nai tagata mai e fesoasoani mai. A, vaai i le manaia o le tonu. A, o fea o i ai na tonu? O latou o le lou. Ia, mea la lea ou te talosaga atu lava ita ia, a, o oe le Minisita o Vaalele, o oe o le lou lena o le atunuu i le taimi lenei. O le lou ma lona fuata, o lou taimi lenei. Afai e te le mafai ona aumaia le vaalele o le atunuu, ia, ia te au ai o oe o le lou le maga. Ia. Malo e saunoa i le Afioga i le Tapaau Faasisina. Oi, Atatanoa, toe fia faaali sou finagalo i le vaalele ma le lou. Ia, faafetai lava, aua e foi lele, ia foi lea o lea ou te mafaufau i le i le feoaiga o tatou tama ma tatou tina matutua. Aemaise lava la le feoai foi le agai i Ausetalia ma le agai i Niu Sila. You know, ua, e tele foi aso na ou malaga ai au ia i le vaalele i nai au foi feau e fai. I atunuu i atunuu e fafo. O le, a le, o le, o le mea lea e tu mai pea i ou luma. A malaga nei nai tamā ma tinā matutua o le tatou atunuu, ia ma le toatele lava, ma le toatele lava foi lele, e le o malamalama i le gagana Peretania. Ia, ona e faalogo loa laia, la e fiu le teine foi lele e tau, e tau fesili i ai se mea e manao ai, o le a le mea lea foi mea lea na oomi ai le faamau foi lea, manaomia se fesoasoani. E a foi e ta te alofa lava i nai o tatou tuaa matutua, aua i le gagana la lea, i le gagana a sao mai la le vaega lea o le vaalele lea a le Air New Zealand po o le vaalele foi lea a le Pacific Fiji Airways lea ua i ai nei, ia, ia po o le vaalele foi lea a le Qantas ma mea faapena, e a foi, ta te alofa ai lava, ta te alofa i nai o tatou matutua, nai o tatou tamā ma tinā matutua, ona o le, ona o le faaletonu lena e i ai le, i le fesootaiga foi lea ma tagata nei. Ae o le tele foi o tausaga sa ou malaga ai au ia i le Polenisia, ma foi ma vaalele lea lea na aumai nei fesoasoani mai mo le tatou kamupani vaalele. Tele foi o taimi na sa ou vaai ai la, ma ou faafetai, faafetai lava ua mafai ona feoai nai a tatou fanau, o alii ma tamaitai o le tatou atunuu, ua mafai ona feoai i vaalele nei, ia ma avatu foi le fesoasoani i nai o tatou tamā ma o tatou tinā matutua. Aua o o i Niu Sila ia, i Niu Sila sa ou vaai ai, o le tele lava foi o nai fanau foi ia na avatu matua i o i Niu Sila, e tafafao ai toe aumai, a toe foi mai, e le mafai ona sau se isi e momoli mai nai tinā ma tinā ma tamā matutua. O lona uiga, e omai lava, e sau lava na o le tagata ia, a i ai se mea manao ai, e le mafai ona fesili, Ae ou te faafetai i le talutalu fou lea ua vaai ai nei ia alo ma fanau o le tatou atunuu o faigaluega i vaalele nei, ma ua mafai ona fesootai ma nai o tatou matua pe a omai i vaalele. E pei la o le tulaga la lena foi lele lea ou te mafaufau ai i ai au ia, i feoaiga lea ua i ai nei, seia vagana ai le taimi lenei o le Koviti-19. Ae pei o le mea lena lea sa te mafaufau i ai, e pei ona ou fai atu, lau faafetai lena latou, ina ua mafai ona faigaluega ia alo ma fanau a Samoa i luga o vaalele, ae la e lelei le faa-Samoa. Moi lelei. Lelei le faa-Samoa, lelei le gagana. Ia, ona mafai lea ona fesootai ma nai tamā tua nei, mea uma e mananao ai, a la e sau le faigamalaga pe alu foi le faigamalaga i atunuu i fafo. A o lea e maua e a foi o la e saoloto lava le latou manatu ma lo latou mafaufau, e le o i ai se popole foi lele po o le a le, o le a le fesili o le a fai nei. Ia aua e tele lava o taimi ou te vaai lava, e i ai nai tagata Samoa o lo o feoai ai i vaalele, ia, o lo o pasese foi ia vaalele, ia, a fiu e fesili ia nai teine ia i ai i luga o vaalele, ae le mafai ona tali, ia ona fesili lea i ai i se tagata foi lele faamolemole se i faaliliu mai lava po o le a le mea lea e manao ai si toeaina po o si loomatua. Which is o le tulaga lelei lava lena, e ese le manaia o le vaega lena. Ma o i ina foi lea e tata'i ai la lou manatu i le mea lea, e tatau ona i ai le vaalele a le tatou atunuu. Malo. E tatau ona i ai le tatou atunuu e fesoasoani ai i o tatou tagatanuu matutua. Ia aua o le, a e nofo i o, e la e te nofo i o ma e faigaluega, e ese le manaia o le o lou manava atu i le fale, o lea e tuu mai lou, lea e tuu mai lou tamā, po o lea e i ai ou matua i le fale. e a foi e pei lava lea e nonofo i inei i Samoa. Ae, ae, ae o le tulaga lena, e faafaigofie mo nai tamā ma tinā matutua o le tatou atunuu i taimi e feoai ai latou. E, e manatu tatou e insignificant, significant lea foi le, ia le mataupu lea ou te tau talanoa atu ai Toleafoa, aua ou te lagona o le mataupu e sili atu lava ona taua i le, i le, i le, i le lelei o le taimi e malaga ai le tatou matua, ia po o le tamā po o le tinā, a o lo o i ai foi ma nisi o lo o mafai ona fesoasoani i le, i le a foi i le, i latou faigamalaga. E pe tasi lena mea o lea e i ai lou manatu foi lea i le vaega lea, e a foi e, e tatai ai lou manatu foi lele ia, ia tatau lava ona i ai se tatou vaalele ia mafai ai ia ona faaaoga i o tatou alo ma tatou fanau, ia e o atu foi lele e fesoasoani o nai tatou tuaa. Nai lo le mea lea o lo o i ai i le taimi lenei, manaomia loa le palota a tamā ma tinā, a, ia ke i au aku ai i ki ke ukusi, a. Ae o nai auala ia tatou te fesoasoani ai i o tatou matua. Ma lou manatu lava la lena e faaiu ai foi la le tatou talanoaga i lenei taimi, a. E, o le, o le, o le, o le, o le 180 miliona o se tupe tele. O se tupe tele. Tele mea e mafai ona fai ai. A lea la, a faapea e toe faafoi nei le vaalele, o lona uiga lea o le a o atu lava ma, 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 ma load i ai le 180 miliona tala e toe faafoi ai le vaalele. A ua matua le mea ua maua mai ai e le tatou atunuu. Pe na o se manatu lena, se manatu lena foi lele i ai le tulaga lea. Ia, leaga o lea foi lava o lo o i ai foi ia nisi foi o segment o le tatou atunuu i Samoa nei, nothing to do with le vaalele, le toe mananao i ai se vaalele. Ia, ou te lagona foi o le latou lagolago foi lena i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Malo. Ia, Malo. O lo o taofi eseese, o finauga na tatou. Ia. Malo le saunoa atoatoa. Sa e faia le mea sao ma le mea tonu ma le mea, ma le mea lelei ai ia le tatou atunuu. Ia, ma le tatou o atu ai foi lea tutū le auvai o, le auvai o, o ai foi o, Kalalaia. o Fulasou. Lalo miliona, le 200 miliona. Ia, pei o se, se manatu na i ai ia Toleafoa ma, ma Ainuu i lenei foi taeao e tusa ai ma le tatou polokalame. Malo saunoa, faafetai foi mo toe timaiga foi ma lapataiga e uiga i le tatou vaalele. Ia, talitonu foi ia ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia, fai ai lava foi le, le, le tofa tatala a le tagata ia e tusa ai foi ma lenei vaalele. E tuitui lava i totonu o le tatou polokalame nei iu lava ina aumai le vaalele, aua e tatau lava ona aumai le tatou vaalele. Ona ou manatua lea lau Afioga i le ataata noa Tessa, pea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, i aso lava ia ua leva i o i Christchurch, a o matou i ai i Kalaisitete. E i ai la le kamupani vaalele lena e faigaluega ai le toeaina palagi, o i ina la ou te alu i ai foi e totogi ai pasese o i Samoa. Ia, o le toeaina palagi la, e alofa ia o le toeaina palagi ia te au, aua ou te faamaoni lava i le totogiina o pasese pe a o i Samoa. Ia, te i lea e tilotilo atu i le nusipepa, ua $23 le sau mai Kalaisitete i luga i Aukilani, o le pau. Ona ou alu loa lea lea, ia, alu atu loa lea lea faatamala ou te manao i le $23 ua pau tele tele pasese. Fai mai loa ma le tala a le toeaina palagi, toeaina palagi e alofa ia te au. Fai mai loa ma le toeaina palagi, ua uma, ua uma ia nofoa na, ia oso loa ma lou ika. Tago atu loa i lou ato, o le a faapefea ona uma se vai o lea faatoa sau i le nusipepa, fofola i luma o le palagi le nusipepa. Tago atu loa ma le palagi aumai ma le pepa, tusi le ata o le vaalele i ou luma. Tusi le ata o le vaalele i ou luma. Tali mai se i tusi le ata o le vaalele. Ia, uma loa ona tusi ata o le vaalele i ou luma, fai mai loa ma le palagi, Mrs Mumuta, o le vaalele lea, o nofoa la ia, Ia kusi ma nofoa o le vaalele. E muamua lava faatumu e tagata nofoa ia. Nofoa la ia tai $23 lea na ou alu ai. O lea la ua e sau nei, ua umauma lava nofoa ia $23, ua toe la o nofoa ia, ia kusi le lima o le palagi i isi nofoa ma isi nofoa. Ma lou le iloaina, o la ua tumu atu foi tagata Samoa e o atu i nofoa lava ia, a o au la lea ua kusi mai i le vaalele, le ata o le vaalele ma ata o nofoa ia faatumu. Ia uma loa lea leoleo le palagi. Ae ui ai i lea, o le a taumafai pea e sue lou nofoa $23. Na ou fiafia ai lava lea, maua loa lea o fai meaalofa mai le palagi ia te au ua uma ona tusi le ata o le vaalele. E fai la lau tala, ou alu loa lea i Aukilani, ia, na ma omai loa lea ma le toeaina Samoa. Toeaina Samoa la, o le toeaina o le matou nuu. O lea la ua toe foi i Samoa le toeaina pei ona malie ai saunoaga aatanoa, ae leai se isi e alu e ave le toeaina. O lea la ua ma o nei ua aumai le faatuatuaga a le aiga e ana le toeaina, o maua lea o le a ma o ma le toeaina. O le toeaina la, e lapoa. Tele mea e lapoa, ae o ituaiga toeaiina foi ia e le kea. E tiga lava ona le malamalama i upu palagi la e tautala ai le toeaina, ae le taitai lava popole le toeaina. Ou te nofo la i ina i le faamalama, ae nofo le toeaina i le auala a. Ia, ai la le palagi foi lea e fealuai e feaveai ua tu le vae o le toeaina. Na ona a ua ou te i lava tusa la e faitau lau nusipepa a ua ou te i lava fai mai le toeaina, oh ça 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 pisse! Ua ika le toeaina ua, oh ça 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 pisse! A faapena o ça ça pisse. O le O le a le mea ua tupu? Fai mai le tala a le toeaina ia te au, o lou vae ua tu ai. O le ka palavalele le upu palavalele. O le toeaina o le toeaina o le matou nuu, e le kea. E pei e maua i le mea foi lea fai tala malie. Ia, ona ou akaaka lava lea o au ua... Se i toe fai mai. Io sa sa pisi. Ae o le taua la o le saunoaga a Atanua, ia, ua matou oo nei la i o i Aukilani, sauni loa lea ua o loa i Samoa i le Polenisia. Ia vaai i le alu o le talanoa a le toeaina i nai teine foi ia o le Polenisia lea ma nai tama faigaluega. Ia, o omi i luga, ae na le faia uma lava nei mea uma ona o le le mafai tautala i le... E sao ai la le saunoaga a Atanua, e aoga, tele mea e aoga mo matua matutua, a o le aoga foi ta te mimita lava pe a ta vaai atu, o lea o le a tu mai le vaa a Samoa lava ia. Ia, talosia ia ia taulu taulu foi finagalo o le auloto bad fai mai ai ia. Ma toe avatu le vaalele, aua e le o se vaalele a le HRPP o le vaalele a Samoa. Ia o lau au na ia tala i le vaalele. Ae toe foi, e i ai se mea e te fia saunoa i ai? Toe fai mai lava le tala a le toeaina. Atanoa, ia, e i ai se isi tatou mataupu, a o tatou oo mai loa ma le vaalele. Ae le i faauma la le tatou mataupu lea, leaga lea ua tatou talatalanoa i mea na tutupu i totonu o le tatou vaalele, atonu e aoga foi, lea ua saunoa foi talatalanoa i le aoga o le vaalele, ae faigaluega ai lava tagata Samoa. Ia lea foi ua faaluaina e fai le susuga ia ma fai foi lana tala, o mea sao ia, o mea moi. Ia, ia te au ia, le taimi lea o se mea le i na ou malaga atu i Samoa, ia, ua ou foi mai la i Samoa i se mea o le fia, 20 tausaga talu ai, 20 po ua, na, 20 tausaga talu ai, sili atu mai le 20. Ou sau loa i le taimi lena lea e i ai le tatou Polenisia foi lea a Atatanoa, a, taimi lena e le, le tatou te le Polenisia, na ou sau ai lea i le Polenisia, te sau mai Samoa, te sau i Aukilani. I la lea ou te faaluaina ai le saunoaga a Ainuu, a, ia na ou sau loa lea i le Polenisia sa ou alu e fai lau galuega i Samoa fai mai ua le lava lava, sau lea ou nofo, sau loa lea ou nofo i le va o foi na o isi tamaitai e toalua, tasi le isi tamaitai i le isi itu, o le isi tamaitai i le isi itu. Ia na matou nofo toatolu lava lea ma nai tuafafine ia, a soougatonu la, ia ona ou avatu, ia malo le soifua, malo le soifua, ma talatalanoa, manaia lava le matou talanoaga. A o le mea lea ua tupu, ua ua aa mai le tagata lou nofoa i tua, a, ua aa mai lou nofoa. Ia, faapea atu ai ia ai po, ia toe aa mai foi e le tagata lou nofoa. Tulou lava le faafofoga a le atunuu. Lea la e tatou i lalo o le Polenisia, a o tamaitai ia faigaluega ma tama o Samoa. Ia aa mai ia, ia, o fogafale ia faapea, ia, ua fai atu loa lea i nai tamaitai ia e toalua autafa, se tulou lava faamolemole, a, se ua ou tu lelei ai i luga ou faasaga po o ai le aa mai lou nofoa. Ou tilotilo atu, o se tina la e i tua o lou nofoa, lea e aa mai lou nofoa. Ou fai atu, tina, e se mea. Ia ou vaai atu, o la e oso le mai o tina, a, lea e oso i totonu o le vaalele. Ia, ou tu atu loa faatulou atu loa i le aumaitai lea, se i ou sau ai i tua i i. Ia na ona ou sau lava i tua i i, o lea e nofo ai si le toalua o le tina, a, o le faifeau, o le toeaina faifeau. E i ai ma le teine tausimai, o le teine tausimai a le nuu. Ia, ae tu mai loa ma faiga le ma teine o le vaalele Samoa, ia, e le iloa nai teine fiu e tau faapasi le okesene. A, mea lea ta te talanoa atu ai mo le manaia o le Samoa o le Samoa. A, ia, tau faapasi atu, e le o iloa le, e avatu e faamau i le tina lea ua. Ia, na ou alu atu ou fai atu, aumai ia te au. Ia, tuu mai loa, ou tago atu loa tatala le mea, faapipii, ae ki, ki atu loa, pasi atu loa ma le ea. Fai mai loa ma le tala faiga lea mai, are you a doctor? Yeah, sometime. Ia, la la ua fiafia i le faiga le, la la ua fai e au ia le galuega, a la lava e faiga le e kuku ia nai teine. Ua aumai le faatuatuaga ia te au. O tauga lea, operate, manava si tina lea. Ia ou fai atu, o ai oe lea? E fai mai, o lou toalua lea. Fai atu, ia, soso mai i. O ai oe lea? O au o le tausimai. Soso mai i. A, ke manao e faavanoa le space. Ia, omai loa lea tutu mai si faifeau ma si fai atu, sue ni nofoa. Ia, ua aumai uma le faatuatuaga. Mo le manaia o Samoa, Samoa. Ia, o tago loa lea, fai atu tina, manaomia la ta talanoa. O lea, ia faamatala atu, mea masani lava faiga, fai mai si tina, ou te alu i le maliu o lou tama. O fai atu, ia, vaai la oe, lea la ou tau atu nei. O fea mea e te sau ai? Tau mai, sau mai Savaii, sau i le airport, i Faleolo. O fai atu, ma taumafa? Me i leai. Fai atu, o le a le mai e te maua ai? Suka. O tago atu i vae, ola, ua fulafula. Ia o tago loa tulei atu i o, ae mai loa fa, mai mai i luga o figale. O tago lea fai, fai ai au ia i luga o lou mafaufau e figa le isi tina o le suka. Ia ou fai atu, e manaomia le taumafataga, e manaomia nai ai, e tatau ona fai sina meaai. O le a le taimi e gata mai ai? E fai atu, teine, aumai se meaai i le matua, e le i taitai fai le breakfast a le vaalele, a, fai atu, aumai, e lua meaai. Ia ona mamea lea, fai le tausamiga o si tina, ma ou ai atu ai ma au, ma fai ai ma tala, ma ou tago i ona vae, a, ia la e tilotilo mai si tama, mo le mea o le manaia o le Samoa o le Samoa. Ia, o le mea lea na iu ai lau faamatalaga, taunuu lelei le vaalele, malosi lelei ia le suka a le loomatua, taumafa lelei, ia, na ou loa, lou sau loa i fafo ma le vaalele ou te sau i lalo i Aukilani e sue lou vaalele ou te sau, ou sau mai fafo, o la e faatali o si tina ma lana fanau toatele, ia ma tagata o le latou aiga, ma le ula e faaula ai au. A. Ia ou sau lea, maua lou ula, fai mai, faamanuia le Atua ia te oe, Atalii. Faamanuia lava le Atua i au mea e fai. O le uiga o lau faamatalaga, o i, e aoga ai lava le tatou vaalele i le tatou lava gagana. Masalo ana palagi e le mafai ona ou tago tatala le fagu ea. Masalo ana se palagi ailoga e mafai ona ou faia mea ia e sia tina. Ia, e pei o le faasoa atu lena Atanua, mo le manaia, mo le mea, o le vaalele a le tatou atunuu, e i ai lava tatou tama ma teine faigaluega i tatou lava gagana. Ia, pei e faauma atu ai se faamatalaga, e umi le story, a, a o se galuega sa tupu i totonu, ae sa ou galue i totonu. Ia, o au la le fomai pe auala i le vaalele. Ou te fai recording foi lea i totonu o le vaalele, e mai loa se isi. Ia, o le tasi lena taleni e mafai ona ou faia i totonu o le tatou vaalele ma le faaaloalo lava. Ia, malo, malo foi faafetai lau Afioga Toleafoa, aua o tulaga uma lava foi pei e le i tatou mataupu nei, e manaia lava le tatou talatalanoa ai foi lele. Aua a alu atu foi le mo le format o le tala fou, ia na o le uma o laina ia uma, a, ae pei o le matagofie lena o le mea lea tatou te, tatou, aua e se tamai mataupu lava, ae tele lava pe a tatou faateleina foi lele ia maua ai pea le tatou malamalama i ia foi i mataupu faapenei foi lea e tulai mai pea i totonu o le tatou atunuu i lea taimi. Ia, ona o lea ou te, o lea ou te a foi, ou te tilotilo atu ua ta le 9 i le tatou polokalame i lenei taeao, ae o le isi a tatou mataupu lea e i ai, o le mataupu foi lea o le o le mataupu lea e toe tatou toe foi a te isi i tua foi lele i le mataupu lea o le tofiga lea na tofi ai ia le Komesina o Faiga Palota lea sa i ai, le tofa ia Faimalo Matumua Lemisio, Matthew Lemisio. Ia ona o le tulaga ua toe asia foi ia le mataupu lea. Ia ona o tulaga foi lele sa, aua o le fesili tele lava lea na tulai mai i le vaitaimi tonu lava lea i le faaiuga o le tausaga lea na tea. O le a lava le mea ua foi ua inaina ai lava le Minisita foi lele o le Matagaluega, o le Matagaluega o Faamasinoga ma le Pulega o Faamasinoga, ia i le tofiga lena lea na fai. Aua e pei o le tulaga lea na matauina foi lele, ia o le taumafaiga lea a le tamaitai, le afioga i le tamaitai Minisita, e taofi ia le faatautoina o le susuga foi lele ia afio o le tofa ia Faimalo Matumua. Ae o le mea, o le tulaga lea na tupu, o le tulaga lea na tupu, sa faaala atu i le failautusi foi lele, oi le, sa faaala atu foi lele le failautusi o le ma le CEO o le Matagaluega o Faamasinoga, le susuga ia Moliei Vaai, ia le taofiga. Ia o lea la sa talanoa ai foi lele ia Moliei Vaai foi lele e faamatala foi la le tofiga. O le tofiga, o le tofiga pei ona saunoa Moliei, o le tofiga e pei lava o le filifiliaina foi lea o se faamasino o le faamasinoga faaitumalo o le tatou atunuu. E a foi e fai foi lele i le tulaga foi lele o le, e pei e instead of fai le mea foi lele e apalai mo le avanoa, ia ae pei e a foi e valaaulia ona afio mai lea o se foi, ia na faatalatalanoa lea o le tofiga, faatalatalanoa le tofiga, aua foi o la e silafia o le tagata lea, o le tagata loia. Malie. O lea na o le avatu lava foi lele, ae le faapea e apalai atu e kau atu, ia o au o se loia. Le o la ua uma ona iloa. La ua uma ona iloa le loia ia le tofa Faimalo Matumua. E le tau manao le vaega lena e pei ona faamalamalama e le failautusi o le Matagaluega, ia po o le tamaitai pule foi o le Matagaluega ia Moliei Vaai. Ae le tau manaomia ai la le vaega lea o se o le tau faasalalauina o le a foi o le avanoa. Ia, o Faimalo Matumua lea, o le tofiga lea na tofi ai. Ia, o le tofiga foi o le fesoasoani foi lea i le Peresetene o le a foi o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lana o le galuega na te faia, ia na te e avatu ia te ia foi lele le tulaga foi lele mafai ona ia nofo foi lele i le iloiloina o se mataupu. Foi lea ua talosaga, o le tasi lena galuega a le susuga ia le tofa ia Faimalo. O ia na te fesoasoani foi lele i le iloiloina o mataupu nei. Ia, sa ia ai foi ia Moliei, ona o le tulaga foi lele, o le tulaga lea o le tele o faamasinoga foi e, o lea ua loo faigata le faagasologa. Ma ua tuai le faagasologa, ona na o le toatasi lava le isi tagata e mafai ona fai, ia o le Peresetene o le a foi o le faamasinoga. Ia atonu la aua o lea ua tutoatasi nei ia le Matagaluega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia o la foi lava tatou te iloa uma, o la foi lava i lalo le la foi la i lalo foi lele o le Peresetene o le Faamasinoga, ia le aia la e a foi e fai ai ana tofiga nei, ana tofiga la nei. Ia peitai ane, lea na faalavelave le Matagaluega o le Minisita o le Matagaluega. And it's very interesting foi lele ia te au ia, aua i le sa faatalanoa le susuga ia Laaulialemalietoa foi lea Polataivao i luga o le televise a le EFKS i le mataupu lenei. Ia faapena foi ona faailoa foi lea i luga o a foi o api foi o laupepa foi o Tafailagi, o Lupega Tafailagi. Ae sa faitio lava la ia le taitai o le itu o le itu a le Malo, le FAST, sa foi lele e tetee i le filifiliga lea a le filifiliga lea a le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia ma le tulaga lea ina ua filifilia ai ia le tofa ia Faimalo Matumua. Ia na saunoa ai la Laauli i luga o le polokalame lena, e matua le taliaina lava ia le vaega lea ua fai ai le tofiga a le a foi le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, fai mai e na te le taliaina ia le filifiliaina o Faimalo Matumua. Ae ua pei ua foi lele pei ua le ano ai le ua le ano ai foi lele i le faatonuga lea na aumai i le a foi le i le Minisita o le Matagaluega. Pei o le tulaga faaalia ai foi lele le fiafia i ai o ai foi o Laaulialemalietoa. Ia ona o le filifiliga la lea na fai e Fepuleai, lea na filifili ai loa Faimalo Matumua foi lele e a foi e fai ma President Lagolago o le Faamasinoga. A o le le fiafia foi la lena, o le isi vaega o le le fiafia, ia fai mai o le faamavaega, ae mei ese ma lona tiute foi lele o le a mei ese ma lona tofiga lea sa i ai o le Komesina o Faiga Palota, ma fai ai lana faaiuga foi lele lea na filifili ai loa ia tamaitai foi e toalua o le HRPP, ia i le tofiga lea i nofoa lea e lua, le 10% foi lele a le Tulafono Faavae. O lena la, ia, o le mea la e o te, i lou lava manatu foi lele i le tulaga lea, ia, pe le o le tulaga la lea foi lele lea ua, lea lava e oo mai lava i le aso, ma o lea foi na maua tatou talanoa ai i le vaega lea i le Aso Sa, ia, o lea faatoa o le aso o le masina o Aperila, ia faatoa fai ai le faaiuga o le vaega lena. A le mea la lea foi lele lea ta te nofo ma ta mafaufau i ai foi lele le tulaga ua leva ona tatau ona i totonu o le Palemene sui ia e toalua. Ia a lea e o lo o fai mai le faamasinoga e le mafai. Ia aua lea foi na sa na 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 foi na na saunoa ai foi ia le ia le ia le le susuga foi ia Laaulialemalietoa i le vaega lena. But o le mea ua i ai, o le Tulafono. A lea la ua i ai, o lalo o le Tulafono lea tatou te agai i ai. Pau lava la le vaega o le Tulafono ona o lea na fai le faatonuga. And it's not even law. E le o se Tulafono. O lea ua fai le faaiuga se i uma, se i uma lelei ona fai ia faiga palota laiti ma fai faaiuga, faatoa mafai lea ona ona tofia loa e avea ma tamaitai faipule. Ae pei o le pei o le tulaga lena e i ai, o lea ua taatia mai, o lea ua taatia mai le Tulafono e mulimuli ai. Ia, a o lea lava o lo o i ai le vaega foi lele o lo o i ai lava ia, pei o i ai le taitai foi lele o le Vaega Faaupufai o le FAST, e le e le o e le o e le o finagalo i ai, e le o finagalo i ai foi lele e le po o disagreement i le filifiliina o Faimalo ma Tumua, ia aemaise ai le lona faafuasei lana faamavae ina ua maea ia le ia le faiga palota laitiiti ia Novema. Ia ae agai i lana galuega fou, ae o le isi la faaupuga foi lele, ia o le alu ese ai foi a Faimalo ma Tumua mai le tofiga o le Komesina o Faiga Palota, e le fetaui, e le fetaui. Po o le tulaga foi lele o le bad timing. Ia, o le tulaga la lena foi lele lea e a foi, aua tatou te fefoifoiai lava ma tatou talatalanoa ai i mataupu nei, ona o lea ua tatou iloa ua leva ona tatau ona amatalia ia galuega a sui faipule nei e toalua. A o lea lava, o lea, o lea lava o lo o tolotolo, o lo o tolotolo lava. Pei o tulaga na foi lele e tatau lava ona toe, o se mea e tatau ona toe tilotilo i ai le aufaitulafono. Le aufaitulafono, ona o lea o lo o deny i le taimi lenei le filifiliga ia o a foi o Aliimalemanu. Ia na filifili ia Aperila le tausaga le tausaga le na tea nei. Me, Iuni, Setema, Oketopa, Novema, Tesema, 12 masina. Ioe. E pei o le tulaga lena lea ua i ai. Pe ua deny ai foi la, ia lea ia tatau ai foi tamalii, ia ia foi tamaitai po o tinā, ia i totonu o le Palemene. O le a la taofiofi ai ai faapea i i, ae i ai lo la ia tatau, e i ai foi le loa le la ia tatau e maua ai o la totogi. A e i ai foi la ia tatau e maua ai ia penefiti o le galuega. Moi lelei. A lea e deny e oo mai i le taimi lenei o lea e deny. Ia tuu ia la ia le si tinā foi lea mai Aleipata Itupa i Lalo. Fagase alii. A o foi a o alofa, a o ai foi a o Aliimalemanu, alofa, Tuuau. Ia lea ua fia masina o a foi o faavaluatai ai faapea e leai se faaiuga ua faia i ai. Ona avatu foi lea i le a foi le avatu foi lea i o i le Fofoga Fetalai o le Maota, o le tali lava e tasi. Matua oki Ia, o le mea lea ou te fai atu ai au ia, ua le, pe ua faatuatuanai la ia le aiatatau a sui tamaitai nei ua uma ona filifilia. Ua uma ona filifilia e latou itumalo. Ia, a o lea e foi ua deny e le, e le a foi e le, e le, e le, e le Vaega Faaupufai lea e tulai mai i le Malo i le taimi lenei, ia le filifiliaina o a foi o sui tamaitai. So o le, o le, o le, pei la o le isi na mataupu foi le toe e agai ai i le, i le, le 10% lea, ona lea ua uma ona fai le faaiuga a ai foi a itumalo palota. Ma ua tatau foi ona oo i totonu o le Palemene, ia lea e oo i le deny mai e le, e le a foi e le taitai o le Vaega Faaupufai e le FAST, deny mai e le, e le a foi e le Faamasinoga, toe deny mai e le a foi e le, e le Fofoga Fetalai o le Palemene. O le mea la ou te fai atu ai lau faamatalaga foi lele, pe e talafeagai la ia le, ia le vaega lea. Pe talafeagai la ia le, ia le vaega lea. Ia, e pei o tasi lena tatou mataupu faaiu lenei taeao, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Nuu. Malo. Ia, te iloa Nuu, le a se fa se manatu ia te oe i le tausala o le tatou polokalame, ia nei mea e alu alu luma toe sau i tua. Ia, malo faafetai mo mataupu faaalia foi i lenei taeao. Ia, ae manaia le finagalo o Atanua aua o mataupu ua uma ona tatou talanoaina. E momoli lava le faamalo ma le faafetai i le onosai i le i o ai foi le igoa matai o Alofa ia Aliimalemanu, Aliimalemanu Alofa, ma i ona aiga foi faapea foi le afioaga. Malo le onosai, malo foi le faatoatoa, malo le faapalepale. Aua o le mea ua tatau ona i ai, ua leva ona tatau ona pisa le mea. Ia, ae malo lava le onosai alofa, e le fai Ua leva ona tatau ona pisipisi. Ua leva ona tatau ona, ua leva ona tatau ona maua se iuga o le mea lea, a ua le maua i le filemu, ia maua loa i le tae o le ulu. Se i vaai ane le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ae malo lava le onosai alii ma le malu. E le faigofie le mea e taumafai lava e mimilo le mea sao, ia ae e le mafai lava ona mimilo, o la e tu mai lava o alii ma le malu lava le tamaitai muamua e maualuga pasene o tamaitai uma. Ia ae momoli atu ai foi le faamalo i lau Afioga e ala atu foi i le alaleo o le Motu Samoa, viiga o le Atua. Ae o le mataupu ia Lemisio, ia Faimalo, ia, ou te, na ou faalogologo ai foi na ou talanoa ai foi. E, ia te au ia, so o se mea e tautala i ai pe saunoa i ai le sui usufono lea o Laauli, a, la maumau fua le Malietoa e faapipii atu i ai, a, o Laauli. So o se mea lava e saunoa i ai le sui usufono lea o Laauli, ou te matuai ou le fia faalogologo lava au i ai. Tasi lea sui usufono e ese le susua o ana upu. E faaalia foi i ona loimata ana upu susua. Ae na te maua loa le mea la e manao ai, uma loa le faaalia o loimata foi ia e pei e salamo, ae oso loa i luga ma le faamaualuga, uiga faamuafetefete ua fete. Le molimoli pipi foi lele e pepe lava o aga feke ua feke. Na ou faalogo la i le faasea lea e faapea e o le o mea ia ua fai e le Afioga i le Peresetene o Fanua ma Suafa ia Fepuleai, o mea ua faa ua aaitui i le susuga i le Tamaitai Palemia. Oi sorry. E tatau ona mea uma ia e logo le faigamalo lea ua i ai nei, logo le Tamaitai Palemia, ma ona ia faaaogaina lava le upu lea aaitui, aaitui i le faigamalo a le Tamaitai Palemia. Ona ou faapea lea o au, ai la ua galo i le Tamaitai Palemia faatasi foi ma Laauli lea, le latou aaitui i le ao mamalu o le Malo, le ao mamalu o le Malo o Samoa lea na faapea mai, faataatia le tautoga, aveese lau malelega, taatia le tautoga, ona o lea e le o fetaui ia le silasila mai foi a le Ao Mamalu o le Malo, ae o lava fai le tautoga lea na fai i lalo o le faleie. Ai la ua galo ia Laauli lea, aua o ia lea na faaaogaina upu ia i luga o le TV a le EFKS, o le aaitui e Fepuleai ma le faigamalo lea i agai i le Palemia, faigamalo a le Tamaitai Palemia. A ua galo ai la le latou foi ia aaitui. O le mea la lea lea ua i ai nei, ia ua tau fai aaitui uma. Tusa e aa atu aa mai. Ua tau fai aaitui uma. Ia, o la la e malamalama le isi aaitui i le isi, le isi. Ia, ae o le tulaga lena, o le tulaga lena lea e faataatia ai, tatou tatalo mo lea faigamalo. Ni lea ua tatou i ai i lenei vaitaso paia, taatia atu ai i luma o le Atua lea faigamalo, aua e le se faigamalo e faamanuiaina ai Samoa. O lau au lava lea ia tala sao, aisea? Leaga e leai se faamanuiaga a Samoa o i ai i luga o le faigamalo lea. O la sa faamanuia ai le aufaipisinisi. Lona uiga, e na o mea faapisinisi lava la. Lea foi sa tatou faafofoga nei foi i lagolago o e sa lagolago malosi i le faiga pati lea, ia, manuia ai Laauli ma lana fanau. O i la lea ua taunuu ai le upu foi lea ua maua le oga toe maua le maua le ulufale toe maua ma le ogafua. Ia, o lau auauna ia ia i le tulaga lea, e ta te alofa lava ma taofo alofa mo le afioga ia Faimalo ma Tumua, a Lemisio i le tulaga lea ua aliali mai i i. Ae i lou au na ia lagona, tatou tatalo mo le faigamalo lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ia tasi, ina ia manuia ai so tatou Malo faapelepele o Samoa. A o le tulaga lava lena, ia lea ua silasila Samoa i le paoa ma le faaaogasese o le paoa e aumai e le Vaega Faaupufai lea, ia lea o le a atoa le 12 masina o faatalitali alii ma le malu i le taimi e fai ai o ia ma faipule filifilia, ia lea foi ua toe pisi atu ai foi ma sia foi tina. O le uiga o le mea e mananao ai le vaega lea, e taumafai lava ina ia uga'i i ai ia le mamalu o le atunuu i mea latou te finagalo i ai. Ia o lau au na ia tala e ta te le fia talanoa i lea faigamalo leaga e le manuia ai nisi, e manuia ai lava latou ia. Ae pau le mea, ia tatou talatalanoa i le Atua ma tuu atu i ai le faigamalo lea e i ai nei, aua se manuia mo nai o tatou tagata o e o lo o aumau i Samoa, Atanor ma Toleafoa. Malo, malo. Ia, mea sili lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu i le finagalo foi o le susuga ia Ainuu. Ou te iloa foi Atanor ae te le i avatua se manatu i lea mataupu, ia o le se i lau atu pea le matou vasega leaga o au lea ou te gafa ma le matou vasega. Ia toe faafoi laitiiti atu ai i tua pe le se uma o la moe, o le mea o lo o tupu o lo o taumafai lava le FAST e toso lava le finauga i nei i le vaalele, o lo o taumafai foi e faafoi le vaalele ona o lo o mananao lava e tautau i tagata o lo o tele le aitalafu. Ia, o le se uma ia susuga ia Siitagata Barnes fai mai faatalofa atu i le maleifua mai Ausetalia, ia tatou finale faapea foi lau Afioga Tatanoa. Ia, la Carona ta te ofo e toe aumai le vaalele ae fesili ia Tuilaepa Dr. Sailele Maliegaoi mo sana fautuaga i le faagaoioiga o le togi o le vaalele. Talofa e ia Tanoa, ia Baby Fred, talofa e ia Tanoa, e tautala i le vaalele, leai lava se kea o le Malo e leaga o la e tau le igoa o Papastui i le tatou vaalele. Aso Vale Falavaau, sao lelei Papastui, Tanoa, tautau lava na aumai le, tatau lava ona aumai le vaalele mo le manuia o Samoa. Paula Banks, aumai le vaalele, galulue faatasi mo le lelei o Samoa. Ia, o le afina lea o le Ia faapea foi se i Tanoa le te lau atu pea le matou sega aso vale falavaau ua o faalou le maga ia moi le aso vale faamalu ai o le vaalele lava ia e fa o le vaalele lava e faigofie pe ana se i silasila i le atunuu e ona le Malo ae o le loto e le lelei ona faapea o Papastui ma le HRPP lo latou taimi na aumai ai le vaalele. Ia mo'i lelei faamalu ai, mo'i lelei le saunoaga Tina Taiana, o le aso lava ma lona lou, he he, Tina Taiana, o le lou le faavaea le lou a le FAST. Ia sao lelei Tina. Ia, o Peleseuma, o le mea lea e mafua ai na tele o tala a tagata ma o lo mafuli lava i le lagolago a tagata iā Tuilaepa ona ua iloa e tagata o lo o lava le tomai a o Minisita o lo o i ai nei e leai se mea. Sao lelei le saunoaga lea Peleseuma. Ia faapea foi, aha, ave loa le lou e lou ai le ulo o Olo. Se tina, alofa ia. O la e i ai le lou e lou ai le ulo o si toeaina o Olo. Ia, Solomona, Solomona, aisea le, ae a le too? Fesili. E too ai le vaa pe a paulia? Fesili. Ua gau le too? Fesili. Ua paulia ai le vaa? Fesili. A loloto foi le tai, o lona uiga ua le au le too. Tafea loa si o tatou vaa. Ia vaai, sao lelei manatu o Solomona mai o i Logan City i o i Kuiniselani. Faafetai mo le faasoa Solomona, Asovale Falavaau. O lou lea e ma le vaega lea e leai ni maga. Sao lelei. E le mafai ai lava ona toli ai ni ulu, lona uiga o le sasaga ulu. SL I Solomona, moni oe ua leai se too. Ua tafea uma nā mea o lea ua open pea lo tatou vaa. Ua leai se auvaa, leai se kapiteni, manuia le faasoa. Sao lelei SL. Ioe, leai nofoa, leai se kapiteni. Ia, Tina Taiana, a, malo lava Atanoa. E tele ni ou iiga, tele ni lou iga i Samoa i lou ai loa le uso Laauli. Malosi lava ia le pepelo tulou, le tatou au kusikusi. Ioe, ia, pe Joseph Toleafoa, o le fautuaga mo le FAST, afai e fefefe e fai le Malo e manuia ai Samoa, faamavae ae toe aumai le HRPP i totonu o le faigamalo. E se manaia o le finagalo o Pe Joseph. Ia, Peleseuma o la moe, faafetai o lea ua saunoa mai Atanoa, Tele foi le taimi e alu fua ai fua ia malo atanoa e ta'u o le mea moni e umi ai lou soifua. Aso Vale Falavau, sao lelei le saunoaga Tanoa i si fesoasoani taua e manaomia ai nai o tatou matua matutua afai o le va. Aso Vale Falavau, afai o le vaalele e Fiti, e le mafai ona o nai o tatou matua matutua ona maua se fesoasoani i le gagana a le latou lava e manaomia lava. Faafetai Atanoa, manaomia lava tatou tagata. Lilo Fotuamanu, tausala Ainuu, oso mai se tatou poka se i tova ai lenei vaalele i lenei taeao. Aso Vale Falavaau, ia, fai mai ia Aso Vale Falavaau, ia, ai sa sa kapisi. Ioe, vaevae lea, lea ua amata ona omai tatou vasega e faamalamalama mai le oke o le a le koiga, koiga kogu'a niu. Faamalo atu, ai, faamalu ai, ua fou le tausaga, ua tatau foi ona toe i ai se loto fanau fouina o le FAST e tulai mai le ia latou maua le loto faamaualalo. Ane te isi ma silasila i tagata e ona le Malo, na ala ai ona tulai mai i finale e fai le tatou Malo. RJS, malo tausala, ua e malo foi. Ioe. SL, ua malo foi le tausala i lenei taeao, ia, o lena e lelei le faasaina a le faasaina a le toeaina. Asovale Falavaau, malo le tausala, ua e malo foi, ua e ua e avea foi le ipu ma le kalika o lenei aso. Tina Taiana, ai o sasa ia a le ai o sasa ia ngā a Ainuu, ia, baby, ia, pelese uma o la moe, ua tele le pisa ona e mumusu, e talia se lapataiga po o se fautuaga mai ia Tuilaepa ma le HRPP, ae o lo o mananao e fai autago lava le latou galuega ae leai se malamalama. Sao lelei le fautuaga lea Tanoa, la e fai autago lava ae la e tele le avanoa e talia ai fautuaga ia e avatu. Baby ia Freton, malo lava Ainuu, ua e malo foi, aumai loa le toeaina lena e faafoeina le tatou vaalele. Faamaluaii, ia sasa, mai, lea la ua maua mai ia Faamaluaii. Ia, na Kalona, fai mai Faamaluaii. E manaia la le komeni lea, onosai mai Atanoa, onosai mai lava. Ia, ua fina le faamaloii, sasa ma pisipisi atonu o le sasa ma pisipisi atonu o le ituaiga sasa lena o lo o sasa ai e le FAST le tatou Malo. O le SSPP e pei ona saunoaina le tausala ia Ainuu. Malo lava le tausala, ia malo foi mo le mo le mo le faasoa e talamalie e Rocky Falealii, talofa malo le soifua manuia i lau Afioga Atatanoa, faamanuia le Atua i tiute o totoe o lenei ia i tou susuga. Aso Vale Falava matagofie le faasoa o lenei taeao, Toleafoa viia le Alii. Tina Taiana, please Atanoa, o Laauli e leai, e leai Laauli ma le Malietoa. O ia o Laauli po Polokaivao, o lona igoa ma lona faaaloalo lava. Ia lelei tina, ia onosai foi lou ike se tama o Laauli, Aso Vale Faalavaau. Ua tele lava le faatupu faalavelave a Laauli, talofa e ia Fiame, matua le lagona sona leo o se Palemia e faamalamalama uma ai nei mataupu. Leai ma se isi e fia faalogo ia Laauli e le o se Palemia. Manaia le faasoa Falavaau, Sovale Falavaau, ia le afioga ia Manusina Bert Joseph. O ai la o ai la e one man party i le taimi nei? O King Pelo po le afioga ia Tuilaepa? Ia, talifuaao ai le fesili a Bert. Ia, Paula Banks, e le mananao ia Matthew Lemisio i le faamasinoga ona e maua uma ai mea piopio a le CJ lena a fai ia latou, lena e fai ia latou. Aua o le Malo na tofi e le faamasinoga lea ua tatou, lea ua tatou o piopio ai lava, a o lea ua tulai mai foi. Ia, o le faasoa lena a Paula Banks, ia, e fefefe ia le vaega lea ia Fine Lemisio, ona e alu atu Lemisio tonu latou iloa uma pepelo o le aualii ia. O Pulasi Mauala, ua faaletonu si o tatou atunuu e pei e foliga mai o lo o felelei le faigamalo, ua le o toe popole ona o lo o tu ai le CJ ma le Faamasinoga. Mo'i lelei. Ia, Tina Taiana o le Palemia o Samoa o Fiame, o le matua vaivai tele lena i lena tamaitai o Fiame, ua uu uma e Laauli le finale ia le power. A, ia, vai sao le finagalo lea, faletoi, faletoi, faamolemole Atanoa, o le a faatali lava i le toe faafoi atu o le CJ. Faafefea le sui o le CJ e mananao lava le Malo se i foi atu le latou le latou atua mai manaia tele finagalo lea o le tama lea. Ioe, ua leai lava se aoga na tofi ai se toeaina o Vui, a, ae le a ua faatalitali se i sau CJ. Peleise uma o la moe, Toleafoa manatu, tusa lava po o oe e te Minisita i se Matagaluega e te faalogo lava ia Laauli, ua tatau i tagata ona silasila ma tataga'i i saunoaga ma uiga o lea faipule. La ka Arona, matuai manino lava le saunoaga a Laauli i le TV EFKS o Tuilaepa uma na plan uma nei tofiga ma o Tuilaepa foi na faasaoina mai i le Peresetene i lona moliaga e tatau ona ave i le Faamasinoga. Ai lea i ai, ua leva ona tatau ona ave le sui lea, e ave se taimi, la ka Arona, e ave se taimi, ia, lea toeitiiti lava uma atu le matou vasega, o Pulasi Mauala, sao lelei le tausala, sao ia Dr. Tuilaepa o King Pelo, e le tautala i se mea sao. Lilo Fotuamanu, afai na, afai na le usitaia le malelega o le Ao o le Malo e faapefea foi ona usitaia le Ofisa o Faamasinoga? Mo'i Lilo, Iosefa Aumua, ia matua leaga tele o tou loto i le faigamalo sole. Ia malie Iosefa, ia e sao lelei oe, e le o le leaga o le loto, o le o le faamatalaga o le finagalo. A faapea e leaga le loto i lau matau mai Iosefa Aumua, ia faamalulu atu ia te oe le tama, ia po o oe foi o le uso, ia faamalulu atu, ia e le o se leaga o se loto. Mea lena ala ona tau le polokalame lenei, tatou te talatalanoa ai. E le faaali sou finagalo e te le fiafia ai Iosefa, ona e faapea lea e leaga le loto. Leai, o oe lea e leaga le loto Aumua. E le o le tagata lea e faaali lona finagalo, o oe lea e leaga le loto, aua a le leaga lou loto, e te le mafaufau i ni upu leaga. Ia, Tina Taiana, Laka Arona, vaai CJ na i Aukilani, vaai ia se, vaai se faga meme'i, ia. I se ulu pē. Ioe, vaai se ulu pē, ioe, se fale falavaau, ua matua tumu lenei faigamalo i na o le faitio ae leai se vaavaai i le manuia o Samoa. Iosefa, Laka Arona, Iosefa, ia vaai se polokalame e fetaui mo oe, ua tatau ona e alu i le valoa. Ia, ia, se, ia, e kaka, a NU, e ave le valoa pe leai? E, se ku ia se kama Iosefa ia sao mai ia le ku. Ia lelei, ia, ia, o le fai mai NU e leai, e faamalulu tatou fasega, e fai mai tausala e leai, e whina tupe Iosefa ia e whina le faalisona manatu. Fai le amiotonu, good morning lua afioga, Tuletoa, Tanoa, faapea foi le tausala NU. Ia, ua toe mataga lava le FAST, ua lau e le palagi le vaivai, ia ma le lē malamalama i le Tulafono, le English Law, ia na fai ai le vaalele. Ia, Asovale Falavau Iosefa, e leai ni ou manatu faasoa ai ina maua ai se manuia Samoa, e le o oe o se Samoa e te le alofa foi i le Samoa. Ia, ia fai mai loa lea o Asovale, ia, matou o lou matua e matua tele le mea le whina le tofa. Get lost. Ia. Ia, SR Atanoa, maua loa le, the value, ia, vave fesootai mai ia tatou paaga. Tina Taiana, ave loa aumua i le vaaloa, please. Lea ua lua tagata mai ave le vaaloa. Pelesa, Leota, ia, lea ua lua loa palota mai, o le mea tasi e ainu. Ia, lelei, tatou faamalulu atu, ia, tuu ia se toeaina o Aumua e, ne o whina o faaali mai sona finagalo. Atanoa, o le mataupu lea, o le mataupu lea o tatou talanoa faafia ai, o le mea muamua lava, e tau loa Laauli, tau loa le susuga ia Laauli, ia ua tatou iloa uma a, na, o le pau lea o le sui na tautoa pepelo i lona suafa i totonu o le whina lea o le Maota Fono. O le sui lea o le susuga ia Laauli, lea na tauto ai na tatou molimau uma lava Samoa i lena mea. O le sui foi lea na polomisi mo le miliona, miliona ae leai se miliona, ua tatou iloa uma lena mea. O le sui foi lea na sau fai mai ua $200,000 lea ua faasolo ae le o faia ni paperwork. Ioe, e leai ni tickets fina lea o tulaga faapena. Tolu, o le sui foi lenei lea na matua fina lea na maua ia lana ova i totonu i le afi, o le afi pusa aisa, ae sa claim o le afi moli, ia ae sau le afi pusaisa, ae sauina ia pepa ia na tatou iloa uma lava. O lona uiga, o le sui lea o le susuga ia Laauli, se ua lausilafia, ta te ofo foi ta ita ia tatou, tuu ai pea, a, e fasa pea i ai aga ia ia, a o lea ua tatou iloa lelei, lea la ua oso mai nei i i le mea lea. Mea muamua, e leai sona malamalamaaga. Aua o le mea lena lea e fai mai ai tagata ou te loto leaga ia Laauli, a o lea na tatou talanoa pea la i le agaga lea. E leai lava, na o ia lava le oso mai, ae leai lava se isi Minisita o oso mai. Na o ia toatasi lava le oso mai, e le oso mai foi le Palemia ma le Sui Palemia. O na o Laauli ia toatasi. O lea la ua tatou iloa ai i finale, e oso mai lava, e le oso i se mea sao, e oso mai lava i mea sese. Na o sese, sese, sese mea ia e oso mai. Lea la ua talanoa i le 10%, lea foi na fesili ia Tuilaepa, 10%, ua uma ona faamalamalama, ua i ai foi le iuga ua malamalama lelei le 10%, e ono tamaitai. Ia a o le mea lea ua tupu nei, ua uma ona mai le faaiuga e faaaoga pe a uma faiga palota laitiiti. Ia lea la ua uma faaiuga finale le afina le faamasinoga, ua tatau loa ona faaaoga. Ae sauga, fai mai le Fofoga Fetalai lea a tatou, fai mai le Fofoga Fetalai, ia, leaga o lea ua avatu i le faamasinoga, fatu foi lena tala le sao atanoa, ae sue foi, e leai se mea. Lea ua alu atu faatasi Laauli ma le Fofoga Fetalai, tuu atu foi i le tatou Minisita lea o Olo, o tagata nei, o ni Minisita faatupu faalavelave. O mea uma latou te talanoa ai, na o le vevesi lava ma le vevesi. Ioe, o le mea la lea o lea e faafofoga le malu o le atunuu, e le nei faapea o ni finauga faigata nei finauga, e faigofie lava. Ia lea la ua tatou o atu i le 10%, ia lea ua tuu i luma o le Faamasinoga. Ae toe foi mai foi ma le tali fai mai, ia se i oo atu la ia fea, ia Aperila. Aisea? Ua le aoga ia fina le afioga ia Vui Nelson. Ua le aoga. A, ua le aoga. O fea la o i ai? Ua tatou faatali, a lea ua uma ona sau le iuga e faaaoga pe a uma le faiga palota laitiiti. O le mea lea ua tupu nei, a, ua tele tatou Minisita o le lou ma lona fuata, ia a ua leai se maga. O tele o tatou lou lea ua nei e faia le tatou Malo, e leai ni maga. Ioe. Ou te le iloa la Atanua pe mafai ona e lako ifo se maga e faapipii ifo i luga atonu e lelei ai. Ua leai ni maga. Ioe. Ua tele, a? Ua lou le, ua lou le maga. Ioe, o la e i ai lou ae leai ni maga. Ioe. A leai la ni maga o ngā lou, a, o lea lea e tupu mai. A la e, o le lou le maga le mea lea e fai e le susuga ia Laauli. O point ia e aumai e Laauli, na o le tosotosoga i tua ma oo atu ai Samoa i le pagatia. O le taimi lenei e manaomia ni tagata atamamai, e manaomia ni tagata e pei o le susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa po o le afioga ia Doctor Afualo o le fomai o le tamaoaiga. O na e maua mai le tali. Lea ua oo i le tatou vaalele, ua faamaasiasi le tatou atunuu, le malamalama, avatu e tatou loia, e le ni loia o le mataupu lea. Ua alu tupe a le tatou atunuu. O soona fai ai fea? A o tatou ia e lagolagoina ia faigamalo. O le mea ea tou te alofa ia Samoa? A na tou alolofa ia Samoa ua leva, o le atili ai foi lea na tele lou le maga i totonu o le faigamalo, ona o tatou ia e soona ofa mai, e le o i ai lava ma se lelei, amata mai lava i le taimi lena e oo mai i le taimi lenei, e leai lava se mea o sao Atatanoa. Leai lava se mea o sao i le taimi lenei. E manaomia le galulue faatasi, e manaomia le talia o le tuualalo a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia ma isi. E manaomia. O le taimi lenei o le 2022 ua tau ona fai ni maga o tou lou. Ua lava ia lea, ua lava ia lou, ua lava ia, ia tulai mai nisi Minisita e faaali mai ni latou finagalo. Ioe, e ua'i iivi lava ia tataliga e faalogologo atu ia Laauli, e leai lava ma se mea e lelei ai Samoa o saunoa ai le susuga ia Laauli. Ia, pei o lou uiga lea, o le tulaga lea ia Lemisio, Lemisio, o le faigofie lena mea. Ioe, e a o le uga lava figa lea e tolotolo i tua, tolotolo i tua i le a? Faatalitali i se laki, a, se leai se laki, ia tatou faatalitali. Leai ni laki ni mea sese ae tanoa. Pau lava le mea e i ai, ua fia malaga le vaa o le atunuu ua taofiofi e nei mau faipule le malamalama. Ioe, o ia mea fai mai finagalo le aitalafu, ni au aitalafu. O le a e nofo ai foi, o oe na alu atu i totonu, pei o le mea na ou fai atu ai Atanor, o oe o le mea faigaluega a le atunuu. Ia, e te le i alu atu e finagalo e fai ni ou fita mamao, o lea e mafuli le atunuu e aumai le tatou vaalele. Ioe, ai foi e manao e fai se palota pe fui ni tagata e aumai le tatou vaalele. O lea ua uma ona avatu uma ia maga. E tele maga ia ua avatu. E le se eseesega, e le se eseesega o au maga ma. Vai, e le taugofie au maga koe. E taugata. E le eseesega o au maga ma le, ma le leoleoa o le isi faiaoga a. Leoleoa le faiaoga foi e, le faiaoga la e avea le gagana Peretania. Taumafai le faiaoga foi e iloa uma e, e tamaiti ia, o le a le faapalagi o le lima, o le a le faapalagi, a. Ia ua oo loa la ua foi mai loa tamaiti mo le isi foi taeao fou lena, ia, tu foi lea o le faiaoga Peretania, ia, o le a le faapalagi o le, a, ia, tau lea mea, a, o le a le faapalagi o O le atigilima, ia, e le, ua uma tamaiti, a, leoleoa loa ma le, ma le, a la e sii mai lava i luga le lima o le isi tamaitiiti lava. Tamaitiiti la lena, e faaleano lava i ai le vasega, fai mai o le tamaitiiti pito i sili lava lea na vaivai o le vasega. A la e oke lava le faiaoga, foi faiaoga Samoa. O le mea foi lea ua mafua ai ona omai toatele faa good morning chicken, a. Aua e tele le tupe e maua i le chicken nai lo le aoaoga o tamaiti, a. Laitiiti totogi o tamaiti. Ia la la e sii mai lava le lima o si oge i tua foi lea e fia tau atu le faapalagi o le atigilima, a lenei ua oke lava le faiaoga, oke le faiaoga. Ia, Sioge, sau, sau, sau numai. Pule lea o Sioge faasaga mai luma mai. Ia, ka, kau atu la ia i tamaiti aivalea ia faasaga mai le, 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 le faapalagi o le atigilima. Ia fai mai loa ma le tala a Sioge, ia o le tifa. E leai la. Lona uiga lea o le tifa Iosefa Aumua. Ioe. Se ua fai le isi mea sese i luga o le isi mea sese. O le tulaga lea a Atatanoa, ia e sao foi ia le saunoaga a Inu. O le mea moni lava, i lea mataupu, a, se ua fina le, ia, ta te ofo ta ita, a Atatanoa, a, ua fia malaga le sa le atunuu a ua faalavelave tele nei ia lenei faipule o Laauli. Lea na ma faatatalanoa foi ma le ma le ma le fetalaiga ia Namanu le po o le Aso Sa, a, ia o Laauli foi lea na, na oso foi fai lana live, a, ia tau ai fua ma tauleagaina ai foi le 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 afina le ia le le uso Namulauulu lea, ia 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 si si tamalii ia afina le ia le Namulauulu afina lea Luaiva, a, Luaiva, taua i fua, lea na vevesi ai foi i lena mea. Ia, a o lea foi na taua foi le fetalaiga ia Monio o le ma faatatalanoaga, a, e le i suea lava tusi o le, e le i suea lava tusi o le, o le FAST ma le latou, a, latou suegatupe, o lea e faatalitali uma supporter o le FAST, po o afea e aumai e se i kilia, aua o lea e manino mai lava e Monio i lana saunoaga, e fetalaiga Molio, e 100,000 le tupe na maua e ana mai tiafu. Ioe, a lea se i faatali e pei lava e na le fia, e iloga e atoa se 20,000 i e, a ua pe 2 tausaga o faatau mitiafu i Niu Sila. O lea la e faatali uma lava si, si vaega o le vaega supporter o le FAST, se i mai tala i le tupe po o, po o aumai ai. A o le susuga lava ia Laauli ma ona alo ia tuaia i mea ia pei ona saunoa le fetalaiga ia, ia, ia Fetalai fetalaiga ia Mulioo. Pei la o tulaga nei, a tau loa Laauli, sole, ia, ou te iloa e feoloolo nai isi Minisita atonu o la e i ai le, la e i ai le lou, e i ai ma le afa foi lea, a, ae leai se maga, a. O i la, ia, na o le sasae o le umu tulou la i ai. O le mea la lea ou te fai atu a talatalanoa, ia pei o le tali atu lena. Ua avea lenei Minisita ma faalavelave i le sa o le atunuu. Ia, ia, ou te iloa ia o tatou foi e i ai le upu faapea, a, o le a foi lena ua nofoilo le vaa o le Aiga Salevalasi. Ua leva ona fia tulai mai Fiame e fia ave le sa o le atunuu, a ua le mafai ona alu le sa o le atunuu, e i ai tagata ia e poloka le sa o le atunuu. Atanoa, o le tali atu lena. Ia, malo, malo lava faafetai lava mo le tali maeaea foi i le tatou mataupu i lenei foi taeao. Ia, o lea e matauina i lenei foi taeao, ia ua maea foi le tatou taimi mai Samoa nei, toe 15 minute ona ta lea o le 10, o le 9, 15 minute ona ta lea o le 10 i Samoa nei. Ia, ma ua uma au mataupu lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeonuu, faafetai foi mo le avanoa i le taeao. Toe maua foi le tatou avanoa taeao e faauiga ai pea le tatou polokalame. Ia, faafetai atu foi i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ma upu timai foi ia ma le faamalosiau ia mo le tatou polokalame. Ia faapena foi ona manuia lo outou aso i lenei foi aso lua. Tatou toe feiloai i taimi masani i le 7 i le taeao a taeao. Ia, ae mo lenei taimi, ia manuia lava ia fuafuaga uma o lenei aso, e le gata ia te outou i Ausetalia, atunuu i fafo, ia ae faapena foi latou o lo o faafofoga mai i Samoa nei. Ia manuteleina lenei aso i fuafuaga uma, ae faasoifua ia, Toleafoa. Ia, lelei, e te manatu foi ia Tanoa, o le agaga foi lena e tasi, ia, e momoli atu foi le agaga faafetai tele lava Ainuu, ia ma le mamalu foi o le matou au tusitusi, aemaise foi le paia lasilasi o le atunuu i so o se itu e fia o le lalolagi, e momoli atu la faafetai tele lava mo lou taimi, faafetai foi mo le polokalame i luga o le Kou FM, o faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu, se upu le tautamalii ia Ainuu ia ma le auauna vaivai, ia o matou uma na, ia lafo i nuu le aina, ae ou te talitonu ia e faiaso pea le Alii, toe maua foi le tatou feiloaiga i le aso taeao, ia le tatou atunuu pele i Samoa, ia manuia lava lenei aso, faapea foi lau Afioga i le Atatanoa o le Teisa, ia manuia lava taumaga lenei aso, tatou feiloai foi taeao i le tatou taimi masani. A o lea la ma faauma atu mai Nuu ia matou paaga i luga foi o upega tafailagi i lenei taimi, ae soifua ia Tanoa. Ia, faasoifua ia, manuia lenei aso. Ia, tai lava. Ainuu? Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8, talitonu pese lea e tova ai foi ia le tatou mafutaga ma faamavae atu foi ma Tanoa, liliu mai, ia faamaea foi le tatou mafutaga i Sini, Ausetalia nei. Ia faalogologo atu. Ia e tautala atu pea i le maliu o Iesu. Tautala i lona alofa, ua mamalo ai tatou. Toe 8 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua, ia, aua foi le faamapuepueina o le agalelei ma le alofa o le Atua mo tatou a o tatou i ai i lenei olaga. Toleafoa, le avanoa e faauma mai ai foi o komeni, ia, ma tatou faamavae ai foi ma le malu o le atunuu i lenei itula o le taeao. Faafetai tele lava Ainuu, faafetai foi mo le avanoa. Ia, o nai komeni ia ua aumai nei, ua vaai atu e i ai le sui lea o Vinaka Soalo Poka. O le sui lea Ainuu, fai mai lana saunoaga, o le HRPP ua tumu i latou i tagata piopio ma le taufaifai i le suafa o le Alii. E tasi lava le ta a le Alii, ia outou, outou uma lava i le lili vau o nifo. Pei o i e tau mai ai foi lea ia te au, e le faapena le faiga o le mea. E le faapea e talanoa atu se piopio i le HRPP, talanoa mai le issue lea e fai. A tatou talanoa i le vaalele Vinaka, talanoa mai le vaalele. A tatou talanoa i sui usufono ia e i ai, talanoa mai, tetee mai. A fai atu le isi itu o Laauli e sili ona fai ana folafolaga ae le taunuu, talanoa mai, tali mai i mea na. A talanoa atu faapea o le tatou vaalele ua toe faafoi, tali mai i le tatou vaalele. A talanoa atu foi le matou vasega faapea o le mea lea ia figa lea ua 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 tetee Laauli ia Lemesia o le mea lea ua i nei, tali mai, po o le a sou tali mai. Tusa e pei e defend mai oe Laauli. A o le mea nei o lou nofo ma laulau mai fua ia le piopio o le HRPP, ia, lea e te vaai i isi polokalame i nuu, a, na o le faaleagaga o le HRPP, faaleagaga o le HRPP, faaleaga Tuilaepa, faaleaga galuega a Tuilaepa. Ioe, a o lenei foi polokalame, o lea e tautau atu galuega lelei, a. A na faapea foi e i ai ni galuega lelei a le FAST ua ou te iloa e lelei, e tautau. Ioe. A o le a le mea o le a musu ai fua ia Toleafoa e tautau ni galuega lelei a le FAST? E leai ni galuega lelei a le FAST. E leai ni galuega lelei a le FAST e soga e manatu ai Toleafoa e fia tautau. Na o galuega le lelei a le FAST lea e mafua ai ona talanoa. Tali mai pe a faapea o oe se tagata atamai, tali mai e defend ia mea ia e talanoa ai tatou. Ae te le tali mai fua e finagalo le piopio o le HRPP. E leai, e le faapena le faiga o le tatou faasoa. Lea la ua avea oe ma faatupu faalavelave i le vasega, ia lea la ua amata ona fai atu le vasega talu ai fua loa. Afai e te le fiafia e faalogologo i mea lelei o lo o tautau atu ai Tuilaepa ma le Afioga i le Professor Afualo ma le Vaega Faaupufai o le HRPP ma le tautua, a ua le tau atu ni mea lelei o le FAST, aua e le iloa e le matou polokalame nei po o a ni mea lelei o le FAST, na o mea faatupu faalavelave ma ma faigamalo ua sasi ma le faamasinoga, o mea na. Ae fia tali mai la i le mea, aua e te tali mai i le mea na, a tali mai i le issue lea e talanoa. E tali mai e uiga ia Laauli po o le a le mafuaaga, tali mai e pei o lea e fai le tatou finauga. A o lou tali mai la Vinaka faapena, ia malie ia oe. Pe o oe se tinā po o oe se tamā, ia malie, o le a ave oe i le vaaloa. Ou te le taliaina, leaga e te le o maua le agaga o le tatou polokalame. Ia, ia na faatupu faalavelave atu lea i i le vasega, ia ma tele ai lava le mau mea e tupu mai ai, ma iu lava ina oo i gagana le tatou te le fiafia i ai. Pei o le tali atu lena Ainuu pe te fia saunoa i le mea lea, a o lea ua tuu le sui lea i le vaaloa. Ia, manaia foi lena, aua o le tulaga lea lea ua, o le mea lea ua, ua tele ai le feitaga'i a tagata uma, ona o pati ia e lua, a, pati a le Faatuatua ia ma le pati a le HRPP. E ia te au ia, o le a le tou mea e maua mai pati, a? Talanoa i mea e agai ai i luma le soifua maloloina ma le ma le lelei ma le soifua lelei o nai tagata Samoa. Ae aua le talanoa fua i pati, na o le pau lava le mea ia, ia o le laukele ai fua o Kupe Alauli ia ma lana fanau, ko faafofoga mai i molimau maumau kuku o le mea. Kau makiva mai o, ia valaau mai i nei, avatu se tupe. O le mea la e le o maua ai se tou tupe. Ae tatalanoa i le mea e maua ai le manuia mo tagata laukele uma o Samoa. Ae aua le talanoa fua i pati e leai se tou mea e maua ai i pati. Na o le pau lena o le mea o le feainaai ma, ia, ona te i foi lava ua tusi mai le isi tina. Fai mai e fai atu ia Toleafoa e faamama lana sausau i le pati a le, a le FAST. Ou fai atu, o sau FAST? O le a le mea o le a e faasasa ai Toleafoa ona tautala i le FAST? O sau FAST? O la e tautala Toleafoa ia i luga o lana polokalame e pule ai lava Toleafoa ia i ana tala e fai i luga o lana polokalame. Tusa o lea le a, e leai se eseesega o le, o le vaega lea ma tagata foi ia e o e taaalo i le tino, a. O le a le a o e tafasi le tino o le isi tagata? Aua le o e taaalo ina ia maua le manumalo. A le a o e paipai i le tino ma tulaga faapena, aua le o e taaalo ina ia maua le manumalo. O lea la e tatala atu le tofa i le Maota Samoa, viiga o le Atua i mea ia e faaletonu ma mea e tatau ona faaleleia, o tulaga faapena. Ae le faapea e tatala atu le tofa ona faapea e eleelea ni loto, ia, o ai lava ia tagata o le a eleelea ai fua ma e mau ai fua le loto na aumai e le Atua na faaeleelea i ai. A o le a foi le mea a le Maota Samoa viiga o le Atua e maua mai i ia tagata pe afai e eleelea i ai loto? Se mea. Na le pau le mea, o le soia ia le tau faavalea le mamalu o le atunuu. Faamolemole fai ni tala e viia ai le Atua, ae aua le faia ni tala e na o le atili ai ona oti o le mea. Ia, o lou au lena ia faasoa Toleafoa, a talitonu pe i ai se isi mea e te finagalo i ai, ia ae o le a faauma le tatou polokalame foi mo lenei taeao Toleafoa. Ia, ae le i faauma atu le polokalame a NU, ia, le agaga lena pei o le mea lea le talanoa mai le issue, ia, ou te iloa foi lava le tulaga foi lea na vili mai foi lena sui usufono. Ia, e, o le tala a Toleafoa, ailoa tou te atamai, ia, talanoa mai le mea lea tatou te talanoa ai. A outou manao e defend Laauli, ia, aumai uma ni mea e tau mai ai ni mea na fai e Laauli, ni mea lelei na fai e Laauli, faamatala mai outou faapena. Ia, o le faiga lena o le tatou taaloga. Aua tatou te faapea e faifai, e leai lava se isi o faifai, fai mai e faifai, o le tou faifai, e leai lava ma se isi o faifai, o outou na e faifai. Ia, le isi mea, alu e fautua isi polokalame la e tele mea fina le e le manuia la e tautau mai ai. Tatou vaai la i le, i le, i alo o le fanau o le, o le, fina le tatou Fofoga Fetalai, ia le, le, foi le, le, le alii lea o Faumui a Fualo lea, a, tatou vaai lea i ai, o a la la na mea, o ni fua lelei na o le patia o le FAST, o, o fanau a le FAST, ae tutupu mai ni mea faapena. Se mea lelei la e outou le faafofoga mai, ae faamatala atu. O mea na, o mea na e tatau ona faamatala e polokalame mo le lelei. Afai la o tulaga nei e mafua mai i finale i ulu, i ulu, o le Fofoga Fetalai o le ulu, o le Palemene lena o Samoa, ae tutupu mai ni mea faapenei ai nuu, a, lea ua tatou iloa e tatau ona le toeaina lea, o le tasi lenei a Fofoga Fetalai e mau pea i lou mafaufau i le vevesi lea e vevesi ai Samoa, i le vevesi le lē faautautoina, o ia o lo o i ai le pule. A, ua vaai la le pule lea, ia lea loa faaalia e le Atua. Ua matuai faaali mai e le Atua i le Vaega Faaupufai lea o le FAST, le mea lea e i ai i latou i le taimi lenei. O lea e, so o se latou mea e fai e vevesi i le atunuu. E leai se alu i luma o le atunuu. Ainuu, ua taugata le soifuaga. Ua taugata le soifuaga. O le issue lena e tatau ona talanoa ai. Aua le mafaufau foi i se polokalame e talanoa mai fua e Toleafoa aua e le maua ai se tatou ai, ma e le maua ai se mea. E maua ai le tatou ai, talanoa i issue ia e tupu mai, ua taugata le soifuaga. E mafua ona taugata le soifuaga, ua alu vale tupe a le atunuu. Ua alu, ua taofiofia ia faiga o polokalame ua uma ona faataatia, fuafuaga lelei sa faataatia e le Susuga ia Tuilaepa, ua taofia. Aisea? Taofi e le Vaega Faaupufai a le FAST, ua taofi le tatou vaalele, finau i ia mea ae le aumai mea e fai ai. Tusa o le mea lena lea na fai atu nei i le tulaga lenei, ia la ua vaai, o le a la le tali e fai mai, e tasi lava le ta o le alii na ave lea o outou i le afiga lea le gifo e faavavau. Le lilivau o nifo. Lilivau o nifo, o le mea la lea vinaka, Ia, o le a la le tauga o le mea lea e tupu mai i le Fofoga Fetalai ma lana fanau lea, le mea lea e tupu mai ai i aisa ia, o le a la, o se lilivau o nifo la le tauga o le mea lena. O le magiagia o nifo. O le magiagia o nifo. Ioe. Mea la nei e fai atu ai, e te, e te, e te, e te faaali lou manatu, ae e tilotilo, ae e faifai mai la ma fai mai o lea e faifai le HRPP i figa le, ia, a o lea e fai mai e o uma la i le figa le lilivau o nifo. Ia lea la ua fai atu ia te oe Vinaka, a, po. Au ke iloa Vinaka e muamua i luma i le laina lena. A foi lea e finau ma Kafela, lea e fai la, o le a la le tauga o le mea lea ua maua drugs i Samoa i le fanau o le afiga lea o le o le tatou Fofoga Fetalai. O le a le tauga o le mea lena? O le lilivau o nifo po o le a? E leai, o le mea tonu lava lena le vai. Lea tou te tautatala mai i le lilivau o nifo, o le mea lena e iu ai tatou. Ia, e lea e faamasino ia le Atua. Tou te fai mai aua le tautaua le suafa o le Atua. A o ai e tautau? Tautau Satani. Tautau le Atua. Ke toe fiafia la e faaigoa le tou pati o le Faatuatua i le Atua. O le a la le mea e tau ai fua le tou pati i le Atua pe a tou musu e tautau le Atua? Faapena le faiga o le mea, faaaoga lelei le mafaufau. O lea la tatou oo i le loloto o le tatou mataupu. O le mea lea e tupu mai i alo o le Fofoga Fetalai, a, ia, e le mafai lava ona alofia lena mea. Ioe, o le tagata lava o taitaia mea faapenei, a, ae tupu mai se mea, ana faapea e tupu mai lava o se isi mea faapea o se fasi o se tagata, po o se mea, o le mea lea e tupu mai, o faga e le lusitalaina. O faga e le lusitalaina, mo mea o aisa, a. Ni a faga ai tagata i faga ia e le iloa po o ai na faga. Le iloa, a, e te fiu e sue po o ai na faga. A, aisea? E le lusitalaina. O le uiga la, lou ai i i le faamasinoga mea na, a lea ou te fai atu, leaga o lea ou te, ou te ilikaka i faaiuga a le Fofoga Fetalai na fai. O ana faaiuga uma ia na fai, lea na fai nei lana faaiuga talu ai nei ia, fai mai, ia o lea la e afea i le faamasinoga, ae sue atu, e le se mea. Ioe, lea la ua feosoi mai nei, tatou la ia e komeni mai, ia na ua fai atu le tala a Toleafoa. Afai tou te atamai ma tou alofa ia Samoa, talanoa mai le mataupu. Tatou talanoa mai le mataupu. Lea na susu mai le susuga ia Aiona po o le fetalaiga ia Namulauulu, fai lona tautinoga i le Aso Sa. O le a le mea na e tau mai ai? Lea ua faamalamalama atu, e tasi lava le tagata, na o le Susuga Laauli na faia le faaupuga, lea ua vevesi ai sina aiga. Faapena ma lei tatou, talanoa ma le mataupu, susu mai le susuga ia Molioo, faaali lona manatu i metiafu na alu ai le afu o lenei uso. Fai le metiafu e 100,000 tupe, lea e sau ave i Samoa, ae sue atu leai se tala i le tupe, la e faatali, leai se tala i le tupe. Le a le mea tou te le omai ai la? O lea e fai atu faamatalaga. Mai la e defend mai mea na, o fea o i ai? Na o le tou omai fai mai, ia, a faapea na e te wish e o le HRPP le afiga le lilivau o nifo, ia, Ia talosia, le iloa pe te o oe e te alu i le lilivau nifo. E faapena le faiga o le taaloga. O le a la ona ilikaka, na fau faapitoa le vasega lenei, tatou te debate ai. Afai e fai ni tou loto, debate faalelei mai le tatou vasega. Ae le aoga ona tou omai faapena ma tou faifai faapena, e leai lava ma se tou mea e maua ai, na o le tou o lava i le vaaloa. Ia lea la ua ave i le vaaloa. Ia, malo le pule o Vaaloa. E le o au se pule. O au e faia puki i o le vaaloa ae le o au se pule. Ia, malo, ia, talitonu foi i Aso vale falavaau, o le mea moni lenei e omai i ai le FAS e faalavelave le polokalame ina ia aua lava ne i talanoaina le mea moni, ina aua foi le malamalama Samoa i le tele o le anoanoai o nei faafitauli. Ia, e finale, o le mea tonu lava lena i Nuu. O le a la na faalavelave le tagata lenei ma taumafai e finale e taofia atu le Afoa, ona o le gau, e le kiga o latou loto i le faamatala atu i le mea lea e tupu i le tatou Malo i le taimi lenei. O le mea lea e tupu i le tatou Malo i le taimi, e le ni mea pepelo le mea lea e faamatala. O lou au foi ia lagona Toleafoa i le mea lea ua tulai mai i alo o le, i le alo o le Fofoga Fetalai. Ia, o, o lea e, o le Fofoga Fetalai lea na te taitaia le tatou Malo e ala i fonotaga e fai tulaga faapena, o ia e pulea fonotaga, tulaga uma faapena. Ia, a o lea e tulai mai ia mea ia i ona alo, ona ou iloa lea, ia o le a le mea o le a oso ai e fai lea galuega tele ma na tamai mea lea e tatau ona e tatau ona togafiti muamua ia le aiga a. Leai, tatau ona step down pau ma. Ua a nisi togafiti manao ai. Mea le, sau i lalo, se i, se i uma le faamasinoga o lona atalii, a, a uma loa, a, a uma ae pe i ai se suiga, a, e mafai ona toe foi i luga. A o le taimi lenei, tatau ona sau i lalo. Ke iloa oe Toleafoa, o pe i ai se isi mea a lea o le a faauma ta polokalame, na ou manatua lea o le tala. O le tala foi la, o le tala sao. Tusa o, e lua ia laina la e tau tulei, le e tau tulei agai i le Malo o le lagi. O le laina la mo tagata foi ia la e ofu uli. Ia ma le laina mo tagata ofu papae foi ia. E tau leai lava la ni tagata o le ofu papae na o le ofu uli lea pei e papakui le laina. Ua sau nei la ia le tamaloa, le isi tamaloa na e kilokilo po o ai le papatui i le laina lea. Ia, sue atu lea, ia, sue atu. O le failautusi lea a le Ekalesia lea e tu mai i i le pito i luma a. Fai mai loa lea ma le tala a le tamaloa, Soli, o le a le mea ua e tu ai nei i le laina lea, a o oe o le faamoemoega o le tatou faifeau i mea e fai i le tatou Ekalesia, a o lea e te tu i le laina lea e tau, lea fai mai ia le tala a le failautusi, Shh, aua e te pisa, o lea foi e sau ai i tua le tatou faifeau i le laina. Lona uiga la i Nuu, la e faapea mai, lea ua maua atu nei le atalii o le Fofoga Fetalai fai mai, o le a mea ua e tu ai i le laina mai, aua e te popole, o la foi e tu ai lou toeaina i le laina. O le tulaga lena lea e tilotilo atu i ai faale-mafaufau i mea o lo o tupu mai Samoa i si tatou Malo, aemaise i latou o e o lo o avea ma faatumutumuga o le tatou faigamalo i lenei vaitaimi. Ia lea ua tatou tilotilo mo faaiuga e faia ma le lē ma le lē sao ma le lē faamaoni. Ia o lea lava ua gagana mai lava latou ia e ta'u mai le mamalu o le atunuu le lē sao ma le lē faamaoni tele o faaiuga o lo o faia nei i tatou Malo i Samoa. Ae Nuu, leaga lea la e alu le faaumaga fina, le isi mea lea e fia faaopoopo atu, matua ou talitonu lava i Nuu tatau ona fai ni test o faipule uma nei, aemaise lava faipule o le, o le, o le FAST, leaga o le latou Fofoga Fetalai lea e tupu mai ai le, a, le lona uiga, pei lava o le mea lea foi na saunoa ai foi le, le a foi le, le fetalaiga ia Namulau'ulu i le Aso Sa, a, e taitolu lava masina ma fai test fina le, a, tagata faigaluega a le Malo. E tatau ona faamalosia le mea lea, a, tatau ona ae mai loa fai se Tulafono, a, aua ou te iloa, o le toatele o le vaega lea, ou te iloa la e aafia i le mea lea, a, afai la o la e aafia i le mea lea, ua, ua aafia le atunuu. Aua foi ua leaga latou mafaufau. Ma leaga atu ai ma le atunuu. Ma leaga atu ai ma le atunuu. O le mea lea, e tatau ona faamalosia. Aua ou te peti atu, a fai le mea lea, a, e fai loa le mea lea, amata loa ona sao faaiuga e fai. Taimi nei, la e laga sese faaiuga, ua le lelei le latou mafaufau ona o le mea lea. A. Faaiu ai foi la ma le Ofisa o Faamasinoga latou, a. Ioe, e oo foi i faamasino, a. E oo foi i faamasino, a. Leaga, leaga, leaga lea ua, ua, ua aafia, a. Ia, o fea ni mea e finale na fai mai foi e, o le a faaaoga pe a uma le faiga palota laitiiti, a. Ia lea ua uma le faiga palota laitiiti, ua saini foi le Ao Mamalu o le Malo, ua saini foi le Komesina o Faiga Palota, ua uma, a o lea foi ua toe taofia, a, ae taofia ae fai mai, taofia atu seia oo ia Aperila, a. Lona uiga, ua le lelei mafaufau, a. O le mea la e tatau ona fai, e tatau ona faamalosia test ia, a, ia e mautinoa ai, ia sao tatou faaiuga. Ia, o le faigamalo malamalama lena ma le faigamalo lelei lena, lea na faafou mai e le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa. Le a la na tautau soo ia Tuilaepa, a, maimau pe ana faapea e maua e latou le loto mama, ae galue faatasi. Ioe, tuu le avanoa i le opposition se i faalogologo, aua o latou lea e malamalama i mea nei. Lea la ou te vaai atu nei, a, tatau lava ona faamalosia le mea, fai ni latou, o le a foi le mea, so o se taimi lava o le Koviti e alu atu e siaki, a, afai la e siaki le Koviti i Samoa, o le a le mea e le siaki e faamalosia ai loa ma siaki lau vaega lea, aemaise lava le Vaega Faaupufai lea o le, a, aua e te talitonu oe, a, o le mea lea e tu soo mai le susuga ia Laauli, matua masalomia lava, a, masalomia lava. Mea la lea lea ou te iloa ai i Minisita ia e faia mea nei, a, nofonofo le tatou Palemia, ae ese tagata ia e omai. Ioe, e pei o le mea lena lea ou te... Tusa ua le feagai le atunuu ma le Palemia, ae ua feagai le atunuu ma faipule. A. Feagai ma aisa. E faauma ai ta polokalame. Lea ua feagai le tatou atunuu ma aisa mo le taimi nei, ua le fetogai le atunuu ma le... a ua fetoai le atunuu ma aisa. Ioe, e ai se taimi e iu ma fai loa le tatou Malo o le Malo o le aisa. Fefe lenei Malo e fiu tagata tatalo mo lenei Malo ae tutupu mai mea faaletonu. Ia malo Toleafoa, ia talitonu foi le mamalu o le atunuu, pele le loto ma le agaga o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Afai foi ua le tautamalii se faafofoga mai i upu faaaogaina foi i lenei taeao, ia i le agaga lava o le loto maualalo e tatalo i le tofa faatamalii ma le tofa faale-Atua, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Manuia lenei aso i ona fuafuaga fai, tiute ma faiva e feagai ai le mamalu o le atunuu. Manuia tapuaiga a le ao sinasina si o tatou atunuu i laoa ma maota. Agalelei foi le Atua i tuaga a nai fanau. Tatou toe feiloai i le ato a taeao i le tatou polokalame masani. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.